Mamile ke wa madume hohle mo o le ngwana teng re kena la no lena la tsetseta go diena yona ya ha ke go di ya o ka se tira fela matsatsi a le shomele metso e meraro selemo sa ke tse pedi mashoe ya metso e mehlano nna o lena ke tsetseta o mo Africa FM ke lena no le buang taba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba ditsebang ka botalo mme re tlhopseditswe kgaso jalo ke le hakwe la ditaba o le bela moeng jalo ke mo ga o hlalle hlepe e mona wa tuting empa ke tlhabeng ha mo gana sima le tsiye ke tautona ke tau ya dikgwa ke mmamagelle wa jabatho mpitsa chief of the highways ke anya kalla ba haeso mme ke nane mang hadi matlatsa tswedipe ke bona masopa ka mo le motsebang ga teng mme ka mehla matsatsi a bena ko ile tjena o plan tle re bentse re na le sebolo ditse solo se mentlong re tla se utlong bona go bashanyana ha ba jese mabele ba eso ana ko ile tjena he ko re ke re bona hana hela bra tshita ba za bona di tsamaya ka tsela mfuta ofeng di tla re be ntla tsa batshwaruwa ba keneng le ho tswa ditsing tsa tlhabollo ya batshwaruwa naha ka bophara ka chief officer Bokang Ramoteng ya utlwanta na ngwana masophantsa tsa sa ditaba tse bima tsa hore mona taba ke ya tlhopuo tsa magana kwantle tsutsung mashoa mararo mona ke amfata ba mona ke sa utlwantle hore na tsana empa ke re kana go re lebeletse dikalo tsa chief officer Bokang Ramoteng kana na go ene tla ya pele re tlang ho kena ho yona Vodacom Lesotho ka lefapha la yona la ditjhelete e re ha ena matla a ho kgutlisa ditjhelete tse lahlehetsweng mothong e mong ka phoso ka marangrang a mpesa e re matla jwalo a pesitso motho ya amoetseng tjhelete ho ikgutlisa tsena di builwe phatlalatsong ya yona ya la bobedi la bekeng ke ditaba tse dintse tlahle re matha ka tsona tseno he mahaeso letona la temo monghadi Thabo Mofosi le re ke lekgetlo la pele ho eba le dipontsho tsa temo moo ho bileng teng a dikgwebo tse rekisang thepa ya temo dibanka le dikgwebo tse fanang ka tshireletso e leng insurance tse bileng maseru ka laboraro la beke ena mertla ke re koke le babanka mona re re koke le tla go ka bona go tabeng setjhaba sa Maputswe ha motlalehi ya le ribe se tshwentswe ke komiti ya babulli motseng o enkang ditlodi tsa molao moreneng ka sepheo sa ho ya dikgalema mme sere e di khagata hampempe kana ko kanu keng ya mohokare ho se seng sebo se bone hore ya gagatwang a ka nna a timela neng kapa neng setjhaba sojola se kana go se bono ya e mo ka nna timela ke tsela ena ya komiti ena ya babulli e gata ka tla di kwata ba tsena tswela pele mo ai wa matsie mahlonyeng maseru o se boko ka lekgotla la morena wa Mauteng Hasana le mo lefisang dikgomo tseo ba tshwari ba tsona ba di gapotseng ho tse dinyana heng ka le reng di ne di le boelleng empa o se jwalo ka la pele la beke ena re tla di kwata ba tsena mohaeso a re ntse a re tswela pele tse di taba tse tla tsa mahuduma tsona tseno he ba haeso ha re tsamanana lena la tsita ka jeno ile la boraro mme la boraro tsena wa tseba hore re hle reng ke ka ska ja o ya hore ya leshome le motsomo mo re ya leshome le motsomo jwale ke bitsa mai jwalo le ba hwebi tsama jwalo ba hwebi mbe e di nka metso ma mararo le bona ho bi jwalo he ba haeso ho bi jwalo re ya le tsena he ha re bona hore na re hlasela tota jwa ngina tsapa re utlwana ka 89.7 90.3 90.7 93.6 MHz le www.moafricafm.co.ls ke tla sia jwang ka mo ka mo Africa Radio Television se ke bona bo mo tsa tsikadi a re lena o ntse a buile hantle ho wa madume nte boheleng a monesa le yena re le khutlile moyeng ke thabile ha o le jwale ke bona tumisang masitha ke lebeletse bona masopa hore a tla mona le rona re tswele pele tumisang a masitha le yena a ke bone na o mametse pitsalatso a le ka mona ka hathetsane o ka hathetsane ka mona mme ke ana se pore re utlwana hantle he ba iso ke re a utlwana hantle le phamisi matsolo ke bona le dibakeng difeng ke dumedise ka ntle ka harona ena ya Lesotho ke a tsala metse le dibakeng ka o fapa kana banna kana tela ka monjwe tse rona maemo ke a feng ga manta mona ene le wa mfete go fete ho ba le bua ka ga mesebetsi ka mo ke tsebela maemo ke a feng ha jwale ele jwe tse ka ra gauta gona ntse le phahla ntate o tla nthoka mana ba cooperation tutula ka mono ntate ya batho ho sa tsebang na banna batho ba le ba mofuta o feng o tsotsi o eng le mametseng le tona la le president ya tenga monona le tabana e bua tsena batho na ba se ba re ba batlang batho bana be reng ba bitsang hore ke batho ba keneng ka thoko
ho molao ka ganto ka mona ha bana boemo ke ofisiri fela ya lefapha la ditaba tsa lehae e bang le matla jwalo e bang le monyetla jwalo go ga be bua ke president buile hape ke tona lane Aaron Motsoaledi ya boela bua ke ofisiri ngwe hana ke mabitso la banna wa sepolesa sa Gauteng mana thiba ena magadinwa wa lona ya ntsa kokota ke na hohle mona go thiba batho mona motse ba o kwala ditsela o kwala eng o mang hantle o tsala jwang ka wena kwa mona le sponsor se tshwang mo ntsa hore ha ona boyemo jole ko rena South Africa le sebetsa ditaba tsa rona ka tsela mofuta o feng ke a tseba ba mametse la ntse re bua tjena ba tla re jwetsa rona ba ntse ba ya jwang ka nete hohle mo ba leng hona teng ka hare go Cape Town ka hare o kae ba tla re jwetsa ma so a re tjena ke ntse ke batla ngwana masupa mona hlahelle pela ka mona ha re ntse re tshola pele tjena neng re go utlwana ke yena ka mona kapa e leng yena ke ngwana masupa na ngwana masupa mo ene ke balla tjena ngwana masupa ke a tseba ngwana masupa hello mme hello mme ke o mametse ha ba rutlwane re go bella ka thoko go bella ngwana masupa ke metsotso e mashwabelana la motsolo mo pele re fika o reng ya borobong ke sa bone ngwana masupa tjena ba iso ta utula o tseba tsela wa e bona mo iteng tswa o tsamaya re ke nkena ka mona ha ebe ke yena ha se yena ke tle ke bele ngwana masupa hello mme gotso le gawi tsela mo ya seo ho kae re gawile ho kae jwale lena ha nkuku ka nna re gawile ho kae hello re go bella ka thuka ka nnete re go bella ka thuko ba haiso a ke tsebe ha ebe tabena e buang yena ke rona ke se ba ke se fe re gawile ho kae nna ntse ka ditshedi tsa mahantle ka mona o moeng shegane ntwa tsa ka ntse di tsa mahantle ka mona ke ipotsa rona o etsa lang fela o fela wa khutla o tsala ntse ngata di ana o fena ai wona ba sopa hlaella ka nete ba ntlemosa ba rela ntse re se moyeng mona e re kutlwana se go tlile o moeng le ja ta go buka ntse re siyo anda ke ta de ku re le wantate ya le bo ha o le jwalo ha le wantate ha o le jwalo ha le mona go tlile re ke bone ka mona re ka marangrang na re hlakile tje re tshepile mampeta mai go jwang na re nna pa etsa taba tsa ba lokile ngwana masopa hlaella bathong ntse ke le fa taba mona ke re hela ke ne ke le mo ka mana ngwana masopa sawa ke a utlwa ka ntwe le ba lo khile ile se bata isi ora ba lo pa ona ba le taba di hlakile ke botla o le jwang ngwana masopa isi ho ha o re hlakile hore banna tabila ka nna ya puruma ile mona go etelele mona ne ke tsa ba mamedi ba Afrika FM ke ba kokela ka taba ya hore ke rutlo rona le mana maafu mo wa phelang teng Afrika borona maemo ntse la feng empa re tabeng ino tswa phelang teng tsa bona ha ile mona se o le teng jwale ke ntse ke ba jwetsa tabena o ntse ke wa phela ngwana masopa se ba ta hola ntho ba imutlile mo ha di tsa gona na ke di se hang a ba utlwa letho ao banna re ke simolle ngwana masopa a re kala se ba hantle pele ba eso jolo ka le tseba re tlo ba di tswa ditlano tsa batshwariwa ba kenelle ho tswa ditsheng tsa tlhabollo ya batshwariwa naha ka bophara re tlo ba le tsona jalo ka chief officer Bokang Ramotene re bela hera ka ntlharona ya pele re tla tla kena ho yona Vodacom Lesotho ka lefapha la yona la ditjhelete e reng ha ena matla a go tlisa ditjhelete tse lahletseng mothong e mong ka phoso ka marangrang a mpesa e re matla a jwalo a apesitswe mothong ya amohetseng tjhelete ho ikhutlisa tsena e di buile phatlalatsong ya yona ya la bobedi la beke ena ke ntlha ya pele ntlha ya bobedi ba haiso letona la temo monga Thabo Mofosi le reng ke ele khatlo la pele ho e ba le dipontsho tsa temo mo ho bileng teng ya dikgwebo tse rekisang thepa ya temo dibanka le dikgwebo tse fanang ka tshireletso le insurance tse bileng maseru ka la boraro la beke ena setjhaba sa Maputswe ha motlaleile ribe se tshwentswe ke komiti ya ba bolle motseng o e nkang ditlodi tsa molao mo reneng ka sepheo sa ho ya di khalema mme se re e di gagata hampempe kana kenya ya mohokaro ho
seeng se bone hore ya gagathwang a ka nna a timela ke ditaba tse re tla fihla go tsona tseno ba haeso moahi wa matsieng ya mahlwenyeng maseru o seboko ka lekgotla la morena wa Mauteng Hasanaha le mo lefisang dikgomo tseo batshwari ba tsona ba di gapotseng go tse ding naheng ka le ring di ne di le boeleng empa o se jwalo ka la pele la bekeng ke nka tse dintse re tla kena o tsona he ba eso mme ke na le tshepo e ngwana masopa getlo lena gore ga ukwana le bona ka 89.7 90.3 90.7 93.6 MHz le ka www.moafricafm.co.ls le lona ka mono ka Moafrika Radio Television na e hlelo le ukwana se ke bona Justice Sewa ka mana ka komokomong o re wa utlwa Bernard Thaki ka mogotlong o re se a le moya ha o kutlwa ntle a bo mamela hantle ha jwa wena Bernard mo mo ntshoma metsi hona teng o tlo ngwana masopa se ba tao so di gapala di teke na ga ntse a pele le a bobedi re thewe ka tsona fe ha o be jwana se go tla ka se bua fa ha o be jwana jwale he ke mo ntse ke tswa ke re le ha ntse re tswa pele ka ditaba tsa bona tsena jalo ka go gapala ditse tsona ntse re bohlokwa gore le ha le mametsi ka Moafrika Radio Television le ka motse Kapa Cape Town o le Queenstown o le o matha ka mono ka Qabega ka mono Port Elizabeth o matha ka East London o matha ka Durban Newcastle eThekwini Harry Smith o ka tla tsona dibaka tse matha ka Gauta ka mono le kene le re jwetse ka marandrangana a Facebook a Moafrika Radio Television ka mono rela ba iso ka mono e hlirentse re phaladiswa ntwe teng ka mono eng re tseba go tsele phaladiswa tsore re cooperation dutula mona batho ba kena mona ba phaladisa batho ba ska tsejong gore ke bo mang batho bana ba nka matla kae bona mona wa Afrika borwa a o ba kenyeletsa ba kenyeletsa ba ntse ba batla go bona di bukana tsa o yeta in batho ba se ba kena kae le re tse taba tseno he le re jwetse lona ba iso o hle mo le lona teng gona ka mona ka Durban ho jina gona ka mona ka Gauteng ho jina mme ha ile mona o so re tshela ke a bona go bo motsidisi motsapi mama hao Ramosweu o re hannele se mona o hlakile ke a leboa Mary Waltebele a re ntate nna ke ntse ke o mametse ke le ka thaba telle ha se gobe khotso hlakile ke hlakile matlalele sekati a re le hlakile jwale Khatshane Bernard a dumela ntate Hlephe le ntate Tswedipe ke le mametse ke le ka mafeteng harama happy ke botle a re jwa re Khatshane ka piti ka Marisburg ke ntate Hlephe ntswa ke ra mosidi a re nna ke mametse ka mo re jwetse na ntswa ke na bophelo ba rona jwang ka mo se le phaladiswa na ngwana masopa o tlila yere ke sa ke la metwa ona kwa no ba so na metwa rona wa pele ke la enda tele bo anthe fa pela ka mo Amerika wa go potsa hore taba kholo ya bona e re tlotla re koka le yona le bona ke a go vola kwa Lesotho ka lefapa le yona le tšhelete e re ha ena a matla a go gotlisa ditšhelete tse lahletseng mothong e mong ka phoso ka marandrang a mpesa e re matla a jwalo a pesitswe mothong ya amoetseng tšhelete go e gotlisa tsena di buile phatlalatsong ya yona ya la bobedi la beke ena ngwana masopa nda de ka mzombe wa ga wa maela lwa na ka jeno le lano la tse thata ale bua hle re hwa madile ntate ntibela ka jeno mo pusala tsong ya ntate ke khota ba e kholo yo re ka la ka tang wa kala ka yana kina ya gona ke go ba ne fota kwa Lesotho ena ha ina nka boikarabello ba go thusa ba di ba yona ba ntse di phoso ntleng ya go gomella tšhelete go batho ba sa ba gomelleng yona ka phoso ke ale ba mhlomphei bana kwa mo haere ha ino nka boikarabello uri go latela melawana ya 2017 ya banka e kgolo ya Lesotho e leng kgaolo ya lesome le metso supileng thoka masakaneng ya melawana eno ha tšhelete e se e rometswe go tloa go motho ya e romelang ya fihla ya re ka sepateng sa mpesa sa motho ya e amoelang taba eno e nka e phethahetse mme tšhelete e jalo go ha e gutele morago mme matla a ba go tsaya tšhelete eno morago ha a go motho ena e leng yena ya tsamaisang tšhelete e le mpesa mothati mona go buang ka ona ke taba ke tla taba tsena hantle le gore Basotho ba tle ba utlwana ke bolelang ke go ba feta ha o ke ha tšhelete e se fitile le e se le kamane e se ke no khohle kamane e se moyeng motho ena e le mofana ditšhelete tsena ka pele yena a kenisa ke tsa batho bana ba bedi e le mpesa ha ana mata a o he tšhelete ena ka ya gotlisa ha ba ntate tse di gare ka tsa phoso wena
Vodacom M-Pesa ha bo kgutlise tjhelete eno ke romeletse motho a itseng matla a jwalo ha ayo ho M-Pesa jwale e re ke hlalosa holwanyane hore na hantlentle ho nepahetseng ke ofeng le ha o le jwalo melawana eno e fa Vodacom M-Pesa monyetla wa ho kgutlisa tjhelete maemong a itseng mme maemong ano ke ana latelang ha re tjhelete e romeletse nomorong e bang e beheletse ka theko ka mabaka a fapaneng mohlomong ha re sebetsa Senyesemane se ka ke nomoro e suspendileng e ntshuweng moyeng ha nakwana mohlomong e na le ditaba tse itseng ho a shaka hore tjhelete eno ha moromedi a e romella e tla fihla ile moyeng fela ebe ha e kene ka sefatsheng sane sa M-Pesa sa motho a e romellang hobane ke re nomoro eno ya hae e santsane e beletswe ka theko ya nyenyane kapo eba ke nomoro e kwetseng tutututu ha re e sena le bo dikgwedi kapo selemo e se sa sebetse jwale e sebile ho latela melao ya lekgotla la kgaso kapo le laolang kgaso e leng LCA nomoro e jwale e ka se ya kenngwa ka mane ka bo e bidiswang ya ba e fuwa motho e mong kapo ebe ha e sala nomoro e tsitsang wa ke maemong a le moo Vodacom M-Pesa ho thwe ha mokopi ana a romeletseng tjhelete a kenya kopo jwale e ka tuba hore he e kgutlise tjhelete eno morao hobane ke re le tjhelete eno e tla be e le moyeng mona e sa fihlella digabane ka sefatsheng sa nomoro yane ka baka la ba nomoro e sa fumane kapo le nomoro e biletsweng ka theko ke maemong a jwalo fela moo Vodacom M-Pesa e ka tsebang hore e kgutlise tjhelete eno morao e le yona e qalang mosebetsi ona wa kgutlisa tjhelete jwale e be ke hlalose mothati hore ke re ka ha diphoso ke ntho tse etsahalang bophelong ha re he tjhelete e se e lahlehile ke mono botho ke botho ka nako ngwa ke ha o etsa dintho o ka nana wa nepa ya ba wa fosa ke mona mo thwe Mosotho ya sebedisang M-Pesa a be se a letsetsa mane mo thwe ke call center moo basebedisi ba ditshebeletso tsa M-Pesa ba thuswang teng e leng nomorong ya 114 ha a letsetsa mono ba tla mo arabela a tlaela ditaba tseno ga bo batho beso ke qeta ho lahla tjhelete ke e lahlela nomorong e se le motho a ke be nthuseng ebe ba mo botsa dipotso tsohle a nomoro ya ke mang ebe ba sheba he dikomporong tsa rona ba bona hore a e hle tshebetso ena ya ho fitisa tjhelete o fela a entse mme o fitseditse nomorong ba ba netefatsa hore a nomoro e ditseng ke ebe hore ebe ba mo jwetsa hore a ka kopa hore ka pelenyana fonong ya hao mono o so penya star 200 hash ebe ha o qeta wa penya mane mo penyang ha o letsa ha o qeta o penya ho na le qepheletsa sa mono le bontshitse le khathamo la ditshebeletso ya pele fela ke e tswang ditshebeletso tsa M-Pesa kapo M-Pesa services ka sekgowa ebe o so e kgetha ha o qeta o kgetha ena ya pele e tla o fitisa qephella bobedi qephella bobedi e tla be ya ba le khathamo hape o theowe bo lo fihla ho nomoro ya borobedi nomoro ena borobedi o tla bona mo ngotseng M-Pesa reversal se ka ho ngotse fela reversal se a ke go bontsha hore ntho e khutlela morao o bo so kena ka ona ka hare ho reversal se ka mona ha o kena ka mo jale e tla e o kopa hore ya la ke ha o kene ka ho 80 o tla bo so o kenya 1 yen ke reng o etsa kopa ya hore tjhelete e khutla ha o keta o kenya 1 ile se o batla ntho e tsang transaction ID ke nomoro e sa hamane e bontsha gona mosebetsi wa no romela tjhelete ke na bo yo tlhaka ka o romela tjhelete e phethetse a lo fela e ka o bontsha molaetsa hore na nomoro ya molaetsa ona ka go tshebeletso ena ya o fitsa tjhelete ke ena so e go kenya nomoro e bontsha hore na tjhelete a lo e fitse nthe nomoro e fetsileng ya molaetsa o nna ke o fe ka tshebeletso ena ha o tata o kenya nomoro e bitswang transaction ID e tlo batla go o kenya pin ela ya M-Pesa o e sebedisang nako o romelang tjhelete ka bona go yohle o etsa ditshebeletso o kenya yona a re hle tekena ka tle re di etsa ka mokhuswana le ka tjeo e no go tsware ke ba go monyetla o teng monyetla o teng wa hore motho ya romeletseng tjhelete
yena e ka ba yena a etsang tshebetso ena o kopa go tšhelete e kgutle ke kopa gore tšhelete ya fela tse ke ba go e hlake wa ndimela yo motho a go di lenda te re bale ke a diela wa ha e ka le telele ha o teka o kenya no mogana le kunuti ya ne e hangata e leng nomoro tse 4 e go mela molaetsa o ya ho motho yana go marangana na go a go mela molaetsa ho ya motho yana tšhelete la tletseng ho yena gore yena a ananele gore o fumane molaetsa ka o fumane tšhelete mme o ananela go tšhelete e le khutle jwale e le ha motho yana a re tšhelete ha e khutle maranga ona le la tla sebetsa gore tšhelete e qetelle o tlile ka sepatšheng sa motho yana le khutlela ka motho ena ana romela tšhelete ka pele le yena nna ke utlwe ka go iketile ga gore go sera morao melaetsa kapa tata iso no tla fumana mono ke utlwe ka re iketile ga e beile ya kang mme ke kope gore re le buena kwa gago ntate ke kopa gore le buena kwa gago empe ke le fela tšheketse tshepiša gore ke tlatla le go tlatla ka nako e le go tabena re se re tlhalose gantle jale bamamedi ba ba re botse potso re tlatla fitlheletse mana ke tseba gore ke taba botlhokwa ke a le bua ntate re kwalela ka mo ntate Chef ha e re tsena mamedi wa Maafrika FM e re ngwana Masupa re a telepejana re nke taba ke re tla ka nna go tla ka sefuwa fa se ke tla le moiti wa go re tla le moiti wa rona mona mo go tla go bisana jwalo le re tla tsekishe me a Afukeng tla bisana le ena na ebe ka mo ka faneng ka rubane na re tla ba fumana re tla ka mo ha re tla ka mo ka o mama ba Afukeng fela se re etse jwalo ngwana Masupa re etse jwalo ka pele ka potlako a re etse jwalo ngwana Masupa re a matha ka lebelo leno ke metse se mehlano pela re fitla gore ya bo robo ila mo ya nteng o hole o se ba ka re ya raibo ha dintho di se ke tsa batla go magatsa ke ba ga tsona ke nna mo ha di batla go magatsa le nna ke tla di magatsa a ngwana Masupa a ntse a photela ka nqa yane le nna a ke eme fela ke tla ka mmarakeng ka mona Shepe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe moroboi metso ya difate le tse o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1,200 fela le tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 o kula bothata ke maga kapa sebete di-PLC bothata ka mpele alsa mano ke la tsela sa sa masapo se ikegele mmele wa pang o hloka takatso ya dijo o na le kgatello ya maikutlo jwale bogoko ke bothata pula madiba wa meka wes ke pheko ya ikgethang ya lefila pele ha e bolate le mafu a tsieditseng gopola enoa ke bana o fitlhela go maqeng ba letsetse go 64001566 re tshware gona mono e ba iso ha o lomba Sotho ha o lo ngwana ha o lomba Sotho ha o lo re tshware hana mono re late ngwana Masupa ke nna lo tse ba ka ke na le moiti wa go se bile re na le moiti wa rona a tshulwarong re tletle re fetele pejana mo re tlatle re homo le ena empa tla re ntse re tsora pele re tla ke re gafuanyane fela re tle ka mane ka mmarakeng ka mane tona la temo monga ditšhaba mofosi le re ke le kgatlo la pele go e ba le dipontsho tsa temo tse o ka leng ke a tlhaga re le ke nna le batho ba ngata
batho ba fana ka tshireletso ke ba di-insurance bano ba bileng ba dikgwebo tse rekisang tepate mo dibanka le tse ding kaofela tse re ka tlhalosang mme ngwana Masopa re ho wena taba keo nna ba bujeng ntate ka wa mo ya lona le lana la se ka ka ye ya le bo ntate le ba mamedi ba mo Africa FM me ja khota wa pele ka go panke a go rena dipontsho tsa ka jeno na di tsamaile ba ke a le bo ntate ke o dumedisa le ba mamedi ba tsa le mo senama ke mabafu mango pele ka ha o so boletse ntate o hlale ka lemla temo ka ne tsa diore tsopoine fa ise modego wa se dobela di ka tsentse di tshiwa o driving ka hore ke SADP2 kapo smallholder agriculture development project wa ka dela kapo ke na tabeng ya hao ntate mo ka kwa tsa tsena ise o tsamaile hantle haholo ka hane le lebelele ya me ya nna ebe o ka ga tsao le di fihletseng ka jeno le tsao le lebeletseng go le tla di fihlela nako e tlang ke dife o ke di fihletseng ka jeno o tlo ke ntse di lebeletse ya pele ke sente ke sakisa hore se thala sana tso go neng le sente tsa tsilelana se di sentse go kopanya batho bohle le re reng batho ba skola ka hara ditaba tsena tsa temo yo re fihletse re le re kgonne hore re ba kopantse ka hore re ne re bitse dihwai re ne re bitse ba rekisi ba disebediswa kapa bahodi ba disebediswa tsena tsa temo ebile re bitse kapa hona ho mema le bahlakisi ba tsona disebediswa tseno tsa temo ba ka hara naha le ba sayang kantle ho nahana ena ya bo Highland ya South Africa re bitse dibanka re bitse le dikgwebo tsa insurance le dihwai ka kotloloho le ho ba bitsa hwa rona e ne le hobane re hangata ke batho ba sa kgoneng go kopana ka mofuta o ne se ba kopantse ka ona wa go ba ke batle se ba etse ke sala sa go ba tlotla ba dipuisano e le lokisetsa temo e ne re tlang re lebile ya le kabula dipuisano tso ka hara tsona ya pele go tla hlaka hore na dihwainya di batla thusa mofuta o pele ya bobedi e le go tle ho hlake hore na bahlahisi ba barekisi ba tsena ba itseng na tsa masimo na ba tla thipa ya mofuta o fe mme jwale go tla ka ba kopanya le bahlahisi ba na le rentidi ba ntsha tshaba tsena tsa South Africa hore ba tla ba kopana le bona ba tsela tsona ba batla thipa ya mofuta o fe ke ya tele mono ke go ba ke re tshware mo ke go pa ke tshwara mo ke go potela ka mabenkeleng ka mona ga tla go mamedi hantle re mahlo hora ke ya bo robongwa mme ha o le tjena ke re rapota ka nyona re sheba gore na gauta le sefilo re di kae ke botle ka metla matsatsi a rantse go di fumana ka re go kgetsi tsa rona Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka ba 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuya, tee ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmupi a potile ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho kgwa le ho theoha mafika, ho betsa dikha. Letsetsa 27005453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlana. Letsetsa *111# ebe o kgetha option 8. Kgetha e nngwe ya di-smartphone le thathamong tsa mehala eo e qualifielang. Tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng. O tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 12. Kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso ya ka mohala wa hao mme o lefe mokitlano o salletseng o ntse o sebedisa. O fumana le data, calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi. Etela shopo e haufi le wena Vodacom ho lefa mokitlano o salletseng ka tjhelete kapa o ka sebedisa M-Pesa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa. Ha se mona o thole Lesotho
Trust Network. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena ba ka ikopanya le bookamedi ba se a le moya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona ba ka fetela BDRPF Manea number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. Mamere go tla tsena le metsotso e mene fela ka mora hora ya borobong re bela re tswela pele le ngwana maso parliament wa rona nne Maafokeng Mangope mona ngwana maso ba england una nkile ntla pele ko rana ya re thatha tsa taba ena ne se le ntleng ya bobedi mme ba ngope Nete. mme re go para tswela pele mane mo no so go ntleng ya bobedi Okay, le go andate ke ne ke o tlontshwara ke khutela mo ga hanyane fela ya pele se ke boletse fela gore se thala se ne re se ile se ne khatlane ke ile se ka fela gore ba tla ba kopana ine se kopana fela ka bona o bo sa itsa tsa temo le masale fela impa ile ne re le ba tla ba sebedisana mmogo ka ba tla ba kopana ba tsebana le bona ba ka sebetsa mmogo jwang jale tseo ba tlang ka bo tseo ke tla se go tsitse ka tsela ka jeno da ke go bona ba tlhaisi bana be re jale ba tlhaisa ditshwaetso tsena tsa sebediswa batho ele dipeo ele ditshefu jwalo jwalo ba kopane le barekisi ba thepa e jwalo ka hara naha mme ho na le ditumellano tseo ba tla kena ho tsona le ha ba ka nakwana ha ka ba re sebedisa ka fata haholo empa ebile moo ba ba le menyetla hore ba bue moo ntle le moo no hape re ne re memme dibanka e le moo dihwai hangata di tsitsong ho ya di batla mokgwa wa tjhelete hore di tle masimo empa hona ba le ka re tse sala tse jwalo ba tshile ebile ya dibanka ke nngwe eo e sale re le project re tse ka le ka lati bo ba se ba bona go so batla go le bonolo ba re bone gore ke bona tsela e tshile e se e le kgwebo ha e sale taba ya le tsela le le mela go ja empa ba bona ngwana temo mono ba ka di bana ka tšhelete ya ba tšhelete e ba teng le bona batho ba fana diphaello ba bona ho di ba so ba ne ba ka di bane ka sona tlele mono hape ka ga le ka la temo re tla re tlhahisa sehlahiswa sena ka go tla go kgothaletsa taba ya go tshireletsa dimomasimo mane mo re tla go bua ka taba ya agricultural insurance ha o timella ke bua jalo mme ka ga mo go ona na go tla re sebetsa le World Food Program WFP ka go e tlaileng ka teng mo go tla re tlhahisa sehlahiswa sena ka hara naha sena se re le go tla re tshireletsa temo ya dijalo sena ka masimo e ne le hona mono ha mo le di insurance company di go tla di bontsha bona motho mong bona ka hara ditaba tse amanang le temona ba fana ka mme ba entse jalo bohle be ne ba menne ka nnete ba tlile le tsohle tse ba ne re lebella go tletse teng di bile teng mme go tloha mona e ba mo re tseng jale re le morero ba tla sala ka le na la temo go na le mo go tla ka tlatsa di hai ka go tlolo ka o le tse ba thuso gore ka hata bena ya insurance re kala re santsane re kala re pilota re tlo tla ba tlatsetsa ka bonyane bo itse mo ga batho ba tlo go sireletsa jalo tsa bona mme ke mo go ne re thagola ka bo go tla re kala mosebetsi ono le tsatsing la ka jeno ba re tsetelong ya letsatsi re batla hore re fumane naha ya leso a ke go tabela go utlwe ka ihle ke yona e batlang le hlokolosi ya holo ya tshireletseho ya dijalo wa so go tabela insurance ya holo a go tlotebe hantle batho re itlosisa ba jwale re ya lema ha re ka taolo ma ke sefako ke sena se ka ta ke se boko ke ntwe tsena ka ofela ke mashobu ke telong ya letsatsi ha ona tjha re be yang ka tlung ka mang ke le boanda ke lo ka se ke boletse ndate e sile ke se faisa to re le kala la teng re tlo tla re kalella o ke kenye tshebetso e tla le kgetho la pele le selemo sa pele mme ha ile jalo ka ha se ba ntho ha e faisa ha e ke se e anelana ha ka o fela ke tlo tla re thagola ditšhelete tse tharo
ka hara naha ka mona tshwanetse re tseba gore haholo ehlile di otlwa ke taba ya komello le tsohle tse disang ke yona re tlo tla re thakgola more ona seteng sa mafeteng mohalesuku le cookie jwale ke mona mo re tlo tla re tlatseletsa dihwai sentse re tseba gore lekaleng la temo go na le dietsetso tsa di tse bang teng tsa diteng empa gona jwale re tlo tla e ba taba ya diteo e tekenyeletse le taba ya insurance gore ba le ba lemelang masimo mola mo bobuleileng re teke re tshireletse dijalo tsa bona kgatlhanong le maemo anana a phetophetogo a le godimo mme ga e tlo batho e re motho ga a sa kene mo ba kene ka gara insurance e re ga yona lebetse go tlo tla kotulo e itseng a sa fumana eno e kalo e le gore go na le bane ba direng insurance e ka mofaletse jalo fela ka ga o insurile ntlo ya gago ka e tlhiletse re batla go le taba ena ya kgwebo ba mere re taba ena ya temo se re entse temokgwebo a kere tšhelete e tsenwang kapo e setelwang mono temong e ngata mme jalo ka ga o tshwantate o tla fumana gore batho ba senyegelwa ba fumane letso jale re batla go tlaetsa kgothaletse gore le temo re ke re sireletse re insurenta empa jwale ke e rata mona mo go tla e sireletsa maemong ana a boemo ba legodimo ke taba e utlwana ebile ke taba e ntle haholo latela gona boemo ba legodimo tle bo fetofetoga jwang morago o tjena jwale ke re e be jwale boemo ba legodimo bo ya dumela ha bo qeta ho dumela jwalo mashodu a fihle a kotule ebe jwale tshenyo ke eno ha ke sa fumana ka mane ka mo ke lebelletseng ka teng ke a leboha jalo ka ha ke re ra e tsala a ke re ke mo mo ina le bo e tsala teng mme re tlo tla re e tsala ha re bona gore ya seleke ba ndi di upa e ntsha go bona re ntse re betse go ba tse ba e ntse ba e fete ba be ba e rate ba e jele ha e le jalo le batho bana ba di tshogetse ba re se bile le bona ehlile ba teng di ba na le thasello ya teng ebile ba re ha ba tlo ka ba hlaisa fela e ne e reng re sireletsa dijalo tsena tsa masimo ba batla go sireletsa ka mekgwa yotlhe e fapaneng mme e ska ba dijalo fela e na le ba seng ba batla le diphoofolo ebile ba sentse ba etsa le diphoofolo e le go ga e tloa teng fele e tsebeng ya tsatse ke tla bona le go sireleditse le gona mono bakeng sa bohlodi jo bolengolengolengoleng empa go na le mo go qalwang teng gore jalo go ete empa tsebeng ya letsatsi re batla re tle re fumana e tlile temo e sireletseng le ka go tsala ka botlalo ntate ke batla re katlolola mosotho wa itlwisiso ba tla ra go batla go tsa mona jwale tla go ihleng ka nna ba motlho mo re beile ka botšhitse ka bothata ke le mmedi a keretse pedi a keretse la tse pedi ke lebeletse mekotla e 80 ka lebaka la boemo ba lehodimo ka lebaka la komello ka lebaka la eng ke qetella ke ntsha mekotla e 40 jwale ke batla ho utlwa rona tabeng ena tshireletsego ya thepa ena ya dijalo tsena jwale ho tlo sebetswa jwang jwale mo a ke re tsena tse pedi tse ke di lemmeng ke lebelletse mekotla e 80 empa ka lebaka la boemo ba lehodimo ka lebaka la dipula kapa boemo ba ehle ke boemo ba lehodimo ke qetella ke fumana mekotla e 40 kapa ya tlase ha se re hlokometse gore kapo re se re bone ka mapaki otlhe gore no sebedisitse disebediswa tse nepahetseng dipeo tse nepahetseng tse kgothaleditsweng o entse ka ditšhekolo ka ga o tlameya o etsa ka mokgwa o nepahetseng ga e ra ke ditšhekolo ya lego ga di kgothaleditswa ngata empa ga re tseba gore temo ya gago e ne le e nepahetseng ebile re bone le gore e sile o no lebetse mekotla e 80 ya ba o itholela se le 20 e re o tla tlatseletsa kapo o tla fumana compensation e ne e tla go beya mane mo o tlameeleng gona teng da ha ile jwanong nna e hle o so batala ditse mabala ho lekana hore e tle re ha re kena temong ene re tla re shebile mona le mo se tlang ha o kopana le mathata a tjena ebe ke a nete motho wa tseba hore ka tsona le mo di tla llela teng e ska ba hona e tla ba hona o ntse o khentse re lokisa tje ka re tseba hore taba tse ngata tse tsalang ka mmuso ka mona ho lokisa na to wa lokiswa dilemo di ka ba tsa fela ha ebe di fela go ba o beng ba ta saua ka bo ba ta ikhaopela go kena mo bontate o bandela ke re ra itala taba mme ke e talwang ka ditšhelete tse tsheditseng more ona wa ntlafatso ona wa SADP ka hara lekala la temo go na le palo e tla tshetswa mme ga re tlhoba tso ba ne re a ke re batla gore naga e tsetelle e le mo di yang gona teng ka tseba dinaga tse ngata go tlile taba ya temo ya tshireletso go latela ona maemo a na le bobedi ehlile bao be re nna ka le re kene le bona selekaneng seo ntate ehlile ba ka thuswa ga o ka ba le mathata a menong ntate matlaletsa ona le taba mo kutlwa mme a santsana di beile tjena e ka go dumella ba bedi ba ba ga utlwa go ba itlhula hantle tabena ke ya bona ke molemong wa bona
ha bolela ba mamedi sebata ba ke ba kene re tla qetella ka ya ho qetella le nngwe mamedi hle ha ba utlwa hantle tabena nna ke utlwe ka kanete kgetlo lena mohlomong karabo tsa lona kapa taba tsa lona di arabelehile empa he re tle se ka nna ka ke inanatha mona a go kene nomorong ya 21 le 21 robong tharo rona di hwai utlwa rona le utlwa hantle tabena hantle na e o tshwang ntihleng o so tla siretswa tepene yona eno mo ba le wa tlwa ke komello le wa tlwa ke o fetofeto ona go beng ba lodimo jwale mmuso tla se wa go konsele topo go mane khetsing ba o tla tsele se o latela bona o no lokela gore na mona mo le menna ka bo fumane bokae na ba nna se yona taba engwe le neng le hloka kapa e tsa e tla isa go khutele temong batho ba ngata bona ba sopa ba balile temong ka lebaka la gore o tla o tsa ke senyetswe ke bokana ha ke gotlile ke sena letho ba bangata hantle ba ya khatlola pele la bedi ba bona he mona yo ketelwa ke letho empa tabele ya tshiretse ho kutlweka ke yona e tla ketella yona e boela e tsosa mogolo o batho ga ha re ntimong ke senyehetswe a re tla ke re bone re ke mamedi kina re utlwa rona o itlwa ka tsela ya mfuta o feng pedingwe robong tharo mamedi dumela ndade la ba ka wa tseba taba eo ya tsheletso e tlhalokela gore go ntwe ditšhelete nna ba ka jane ke a gona taba e kgolo ka santsane re na le mme o tlo tobise potso go yena ka go tloa tla tseba go a o arabe tsena tse di re tla di bua ka morago ha ba tlo etsa tsheletso ka tsona di-insurance kapa dibanka basotho ba putswana di maeteng ba senang letho ba na le motho ba tla tshireletso jwang gore ha ba tsietse ke komello ke difako ke lona letsatsi kapa dipula tse neleditseng jwale empa ba kene ka hara ditshenyehelo e be ba tla tsebiswa jwang ha ke a le bona te makgetšane nna bangope ke hle re kena tabeng ena le makgetšane tla tla reng ka e mong ke a le bontate ke sakitsa gore jalo ka ha re tsebang date a ke re di-insurance company di kgwebong kgwebong ka tsela insurance engwe le nngwe motho a kenang go yona o patala letho empa e le go mona moo re qalang re le morero re ithakgola a ke re ha e sebetseng re a e qala ebile re batla go e kgothalletsa empa mo go tla re sia bomme le bontate ba dihwaiteng ke mo e tla re qetelong ha se re tsile ka morero a lekala e be jwale ke bane mo re ba tla sala ba se ba ipatalla yona go ya tilo ngwana e tsenana empa o tla ba le dinyetsisetso kapo ditshehetso hobane re a qala ka batla batho ba e tsebe ba e bona gore e teng ebile ya thusa empa qetelong ya letsatsi ba se batla jele ba ke re memme di-insurance company gore di tlo bontsha gore na di rekisang neng leng kaofela empa talo lenyalo le naka tsa le kena le bona gobane jale le ditaba ke gona santsane re etsa gore e tsebagale re etsa gore re bone gore e tla tsela e sebeletsa setšhaba empa qetelong ya letsatsi yolo ka insurance engwe le ngwe le ngwe fela go na le bo dihwadi ka ketelela se ipatala ntle le gona jale mo re tleng jale re santsane re thakgola re batla le go setšhaba yannate ane e hlakile kopa o nka e mong kino ka mona mamedi dumela ntate mohapi ke mafuteng ntate mahapi mafuteng ntate ke ke kana ntate ke manage ditaba tsa hao di ke di ananela le mme taba ya ka e kgolo ke ya gona diphoofolo tsona di beuwe ka ha e le mona go insurance e tla ba teng dintlha dijo tse masimong diphoofolo tse batho ba di buelang bosiu le bashenyana ba kgama poone ya rona le batho ba ba besang poone matsogo ha ba khile poone o no lebeletse tšhaio itseng e be ha o e fumane insurance e coveranang ka bese ke a leboga empa ya taba a ke go utlwa itse go na le mo re qalang teng ntwana la ngwana ke se le leng anda ke a o o utlwile tabeng ke utlwile fela ke batla gona tse tsa diphoofolo tsona na o ya mmeng na gona phoofolo tse tse fuya masimong a go le bashenyana le batho bana ba kgampone ba e rekisang ditoropong mo bosiu ka ditonki na tsona o tla etsa jwang a tla ba re reletse tšhaio itseng le tšhaioeng ga re e fumane ke a leboga ntate ke a leboga ntate
me ako ya rabe fela ke a gore tlo ba go tshwana ka nete ba kutlwe ka tabena o no se ile ba nya kutsetsa go yona ke a leboha ntate lo ka ha ke boletse ene ka tse kala ke ene re fela re shebile tabeng a tsituto ya lo godimo hona empa hona mo ka ha re ne re itse go kopana ene re itse insurance company tse ngata empa le go ke ka rekisa ka rekisa insurance mona ka ora ka ha ka mona hona le ke bone e sentse teng ya diphoofolo le bosodi ba tsona empa e le go sela ntate a tlaka a tsamaya ka ba tse insurance company go ba se ka e bolela ka lebini ka me tle shabana go ke re shumele metso e robedi la metsotso ka mora bona ya borobong ona le monyetla le wena go o ngole ka mona ka mo Africa Radio Television re tla sheba maikutlwana hao ha ntse re tsona pele ka mona ka nomorong ya pedungwe robong tharo re utlwana le utlwisante tabena ya lona di hwai bona e kala jwang ka pa be ka tsela ya mofuta o fengwana masopa o no itse o be ya taba ya o ketela jwane re tle re tsebo re tlo arwana le mmekwana taba ya go lo ba ma go tsenke gore ha le tshwere dipontsho ya ba lona le ntse dipontsho hona le ntse le ithutang yona eo le ka kgothaletsa batho ga nako e tlang e kare ba ka lokisa mona le mana go dintho di ntlafale ebe o ka kgothaletsa gore go lokiswe kae mme sebata ke ntse ka le mmogo ka mona ke a leboha ntate ke ne ke re kutle kutlwise potso ya ntate gona o na ga go lokiswe batho bana ba netse ba lelle go latela gona re bone ka bono teng ka le la tsitse na go tswang go jwalo ntate ke a khola ntho e hangata o tla fana ha re ntse dipontshiwa tse ka ntsena hobane ke nnete e ne re rentse le sebitsitse le ba shaiti ba treo bana ba South Africa lo kae ne re tsala go yetsa ene a bopeo tsena tse tjenana empa hangata o tla fumana e tsa ene re batho ba yo rekisa e hangata re bitsang di-market day mo re reng dihwai re di bulela monyetla hore di yo rekisa thepa ya bona ba be ba tsebe ka bo ba e le monyetla wa ho ipabatsa hore batho ba tsebe le bona ba fumane ya o kae ntho e re boneng ka ekare e batla e ntse e le kgolotsonyana hangata ke ena ya boleng ba thepa empa se re na le dihwai tse ngata tse shebisaisang boleng bo hlokwang ke mmaraka e fapaneng empa o ntso na le methwaelanyana e seng kae e ntse tlameha e ke e lokilokise mono e nngwe gape le yone ene ya go beya ditheko di-price go na nako e re ntseng re di ya go utlwa gore ga o so le mohlaisi o fapana le ane e reng wa e reka jalo wa e reka o isa mmarakeng ya fapana ntate empa e nngwe ntse le ene ya gore e re e bone ka nnete ke gore re le dihwai re batla re sa tsebe ditabanyana tse ngata ba bang ga re tsamaye go batla le gona dinthona di fumana go kae ka bona menyetla e go kae ke etsa motlhala fela a tseba letsatsi le o tsona le batho ba sa tsebeng ka morero o ntse re sebetsa go ona wa lekala la temo fela o so ntse o tsebe ka dilemo tse 7 dilemo tse 7 go fela o tla fumana batho ntse ga o kopana le bona ba ne re sa tsebe jwale ka go le go kgothaletsa batho ga re tsweng re tsamaeng re batle mo nang le dithuso mo nang le ditlatsetso le ditaba tse re thusang tabeng tsena tsa rona tsa temo ka kakaretso ke gona se re phethela ka o so bile o phethela hle wa karetsa ditaba tsena o ka re mohlomong le lekala o bone ka le la khibela ka ena go tlang e se le go ditisa go ka lona le lekala ga botlong ke gola re boneng jalo ka ke mosebetsi go tsamaile hantle e ka nna ba ntse fela melaetsa e sa fihlella dihwai tse ngata haholo tse tswang ka ntle haholo bana a ke re shebile bona gore e be bona ba tla ke bone ba le teng empa ha se ka bongata bo mona be re bone ba le teng empa tse ditso se ka nnete di sebetsile hantle haholo bana ba rekisi le ba hlahisi ba thepa eno ka bontshetsa tse tsa batsimo bene re shebile bona haholo bane di bona ba tla ba hlahisa mona mo tse ke re tlo tlatsetsa dihwai tsena tsa ditiredi tsa tse tharo mme se le gona go tla le hle lokise gona mo ha ke tseba haebe ona ntla engwe ka nete nna go tlo ka nete o di beile ka mo o di beileng ka teng re le bona kwa hao ke a le bona nna ke le bona go ena ile ntshileng yona ntato ke tlo tla ke shaisa ditaba tsena na setšhabeng mo re ne re di phatlalatsa ka go iphatlalatsa go ya pele ntate setšhaba se di tsebe re le bule o menagane nne ke a le bona
mamedi a o shaba metsotso ke masho a bedi a metso e meraro ka mora ora ya borobong ha ke tsebe a bona le ba babedi ba nang le maikutlo mataba ena eo re seng re rapaladitse kwano empa ke re ka nete re utlwile ho utlwa ditaba teng ha ba di hlalosa le morero ya bona rona ba re rile hore ba tlo sebetsana jwang mohlomong ke tabe nngwe tla qeteletsa itshosolo tsa lona dihwai tse ileng tsa temong tsa ba tsa nyama kgela ke a e komello ya go qeta jwale ba khutla ba nyana kgela ke a e re ka fela ntho ke ena ka nyana maemo ana le godimo ha sa tshepala a peo tsa bona di sa butswa jwale ntho tseno ka go fela tsene empa kgetlo lena ba tla di sireletsa ngwana masopa ba tswa jwalo ke rata ba e kgolo ena ha re tsa tjena ka tla mo lokisetsa ho ya ka mane ka le hakoeng a ka ditaba ngwana masopa ana ko se le ke na ka tsamaya ke re ka la go la ditaba tswa re tla mo lokisetsa gona ka ntirela ya kwela ditaba ge se buka ba kae ka mona le ba tlile tje ka diposition ka mondate ke bona ka eno ka mona le dikouna le dikhuiting a go tshela go dikela bodiwa twane mmane mo he o ka reng tlame betimeno e matla haholo ntate wa bona dinoka ke tseno di a phalla ka moo wa tseba sebata ona ba le se le metshaya le tsamang dipontsho sebata ga go sa tshwana le gane pele a ko di utlwe mmamedi e mong ke eno mmamedi dumela bana ba ikukanente ha ile na diphoofolo yona e tlotseng sepolesa sa Lesotho le Sesole e ka ditana le naha ya boela di ile dikgomo tsa Basotho di a bua ntse di ikellwa mola Fathabedi Park na bukwa e hlile ke sa hantle ke boshodu bona bo etswang naheng ya bahaelane ebe dikgomo tsa Basotho le ha ba di bone mo di le teng ebe ba khutsisa ho tlo ba khutse ba be ba tshwarwe ka kana ayo empa e le boshodu mmuso wa bona ke bona eka ha wa imamela ditaba hantle eka o thaba monna banna bano ba nahaena ya Afrika Borwa gone ka gona di bue ka bo tse ngata le dinku hona e kona bo ntate haeba ba ya hlolwa ha ba tlohe puso mono ya re buana le pakwe kannete dikgomo tsa gona di feletse mono go mabutana tjena ntsote le butana ile kgomo tsa gona bosiu le motshehare di a tshela di tswa ka mono a gona letho le ba di etsang le mmuso a ka mono o tlolehile be di e kena Matabele Park le buana le pakwe ke a leboha Mogatepe le mongwana Masopa dikgomo ntate ngwana Masopa ha ka la go la ditaba tswa mamela taba ke ena ya ntate Nyofane ke ba be ka mona ka go go ikwa ntle ke o balla yena ka mo Africa Radio Television ke tseba ngora mbangole ka tla di bala taba tseno tsa bona ba utlwa jwang kapa magalo le moga gona na ba o tshella monwana ba ke ba bua ka mona ka mo Africa Radio Television ntate Nyofane bua taba ke eno ke utlwe ho tweng thepa e ka nkoloi haeba e tšhaisa mohlomong moqhubi a nwele insurance ha e mo sebeletse na masimo ao a rona ha bana ho batla jwaleng re a jaretele ka boturu le ho a lebela na tamela hlakile na hae ho tlo ska bua ka taba boshodu tlo ska bua ka taba ya boshodu bona mo tla motso to hela batho ke bana ba ntse ba kutula poni mona jwale ke ena e rekiswa mazekula ka batho tamela ha e hlakile tamela ha e hlakile tse dingwe tla di sheba ka mona ke wa bona mma ka tla o Mafikeng le yena hore wa metsale ha le ke te ya tsena ha le ke te ke o kae ke ba utlwe ka mogotlong ka mane le bona ba gata ba tsa utlhakile ngwana Masopa ba utlwa hantle ka nne ke ba utlwe ba o dumedisitse ngwana Masopa ka Natala ba gatsha go batla o le beterenyana ka jeno ba o dumedisitse ka Natala marela go batla o le beterenyana fela o ska makala e ka tloa ga ntse a tshwere ba o utlwa sa fetwa ntate marela se re ile ka lebelo ka ska ja ga o matho o se a tsepa go le ntate ke batho ba ska ja ba le ntate ga bana go fela jwale ga ba le wena ha o le jwalo ngwana Masopa ga ba le wena ha o le jwalo mamedi ya ana kwa le tjena re ka la kweng la ditaba ba haeso re ka la kweng la ditaba re tla boela re gutla ka nako ya rona ngwana Masopa re tla gutla how long Basotho how long Africa how long
ke mejalo ya ngaka mo go senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe iwakwa a bo mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba sekantse batse ecocash na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasa Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Fura pizza ditotla le ntšhafatso bakeng sa kalafa batho le diphoofolo mafung a ka ntle le ka hare ho mmele go phekola asthma ho thibela botsofadi le ho matlafatsa ba imelwang ke ntwa ya lehlanahlana. Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ditaba ho mo Afrika FM o di ballwa ke Serametau ke di simolla ka ho balla bohashana ba tsona. Baoki ba Lesotho ba sita o sebetsa dinaheng tse ding ka lebaka la ho se fihlele dipehelo tsa mokgatlo wa lefatshe wa bophelo. Tjhelete e lokelang ho lefa Basotho ba sebeditseng dikgakeletseng menkgwaneng C05 Leribe e faretse lekgotleng la mongodi wa setereke sa Leribe. Lerato Nkgetse o khitlile le Joni Mpotjwane lefeswaneng ka dinnete. Ditaba ka botlalo. Baoki ba Lesotho ba sita o sebetsa dinaheng tsa ditjhaba tse ding ka lebaka la ho se fihlele dipehelo tsa mokgatlo wa lefatshe wa bophelo. Mme ditaba tsena di hlahelletse kopanong ya komiti ya boiketlo ba setjhaba parlamenteng, lekala la bophelo, lekgotla la baoki le bapepisi Lesotho ka Laboraro la beke ena. Kopanong ena ho hlahelletse hore le hoja baoki ba Lesotho ba sita ho tswela ka ntle ka lona lebaka leo palo ya ba sa sebetseng e hodimo haholo, mme mmuso ha ona mapheo a lekaneng ho ba alama. Komiti e laetse hore lekgotla la baoki le tle le kgutle ka maano ao le a sebedisang ho baoki ba fumanang ba sa sebeletsa bakudi hantle le ba ipabolang mosebetsing wa bona. Baoki ba iso fumane mosebetsi ba ka hodimo ho 400 ho tlaleha diteboho Hlakane. Letona la bophelo la Lesotho Sedibe Motshoborwane le kopane le la Afrika Borwa Iron Motsoaledi ho tshwahla ditaba tsa bophelo, tshwaro le boiketlo ba Basotho ditsing tsa bophelo naheng eo moo Basotho ba sekisetswang ka ditshebeletso phutehong e bileng lekaleng la bophelo Pretoria ka Laboraro la beke ena. Motshoborwane o tshepisitse le hakwela ditaba ho lefa mahamo a ditaba tsa kopano ya bona ka Labone la beke ena ka ntse a tshwere ka natla ho tlaleha morao hlalele hlephe. Motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba Monghadi Tlohang Sekgamane o re moetelli wa mokga wa setjhaba sa Basotho Matshisetsa Mofamobeng a ile a bokella bopaki ba hore mmuso o kgopamela bahwebi ba qacha snack le hore o ba nyahladitse jalo ka mmoko wa pere ka mora ho ba tshepisa mosebetsi wa ho tsamaisa diphallelo tsa DMA naha ka bophara. Sena se tla ka mora hore Matshisetsa a sisinye taba ya hore mmuso wa Lesotho o tshepisitse ho hira diteraka tsa bona ho tsamaisa dijo tsa lefapha la thibelo le taolo ya dikoduwa. Empa motsotsong wa ho qetela wa ba phaqala hodimo wa nyolla teraka ya mongodi e moholo wa le leng la makala a mmuso Maseru ya abetse mosebetsi o. Matshisetsa o tshepisitse ho kgutlela ka parlamenteng ka taba ya bopaki bo ho tlaleha diteboho Hlakane.
bothata ba hore ebe Basotho ba sebeditseng dikgakeletseng counseling ya Menkgwaneng C05 le ribe ho tloha ka February ya selemo sena ho fihlela jwale ha ba eso lefshim bo bahlanka ba lekgotla la mongodi wa setereke sa le ribe le fileng tjhelete e jalo ke Renoka ho rialo modulasetulo wa counseling Monghadi Napo Nqhaem. Renoka e re tla etsa tshalo morao ya se etsahetseng ka tjhelete ya yona e so fihli matsohong a setjhaba se sebeditseng hoja e fane ka yona ho lekgotla la setereke seo. Sena se latela sello sa phamela sa setjhaba sa Penatsou le ribe se ileng sa bokana counseling ka laboraro la beke ena se batla ho tseba hore na neng ke neng ka ditsiane tsa sona ho tlaleha Hlaura Mpaleng. Mookamedi wa mokgatlo wa Basotho ba phelang ka ntle ho Lesotho o senotse bofokodi ba lekala la Matjhabeng la Lesotho bo hlahelletseng ha letona la Lesotho la Matjhabeng le sita ho teka mathata ao Basotho ba bakelwang ke Afrika Borwa. Lerato Nkgetse a bua parlamenteng ya setjhaba ya mo Afrika ka laboraro la beke ena o itse le John Mpotjwane o ne a loketse o nka monyetla wa seboka seno ho phatlaletsa matjhaba mathata ohle ao Basotho ba bakelwang ke ho potwa ke Afrika Borwa ho tlaleha le hakwe la ditaba. Letona la temo Monghadi Thabo Mofosi le re ke lekgetlo la pele ho e ba le dipontsho tsa temo moo ho bileng teng dikgwebo tse rekisang thepa ya temo, dibanka le dikgwebo tse fanang ka tshireletso tse bileng maseru ka laboraro la beke ena. Mofosi o re sepheo sa dipontsho tsena ke ho tsebahatsa dihlahiswa tsa temo le hore na dihwai di tsebe na di ka fumana disebediswa tsa yona kae le ho batalatsa mebaraka. O re sena ba se entse nakong ena ya temo ya lehlabula e le ho ntjhafatsa boinahano ba dihwai le hore di ye masimong ho ya hlahisa ka bongata. Ho le jwalo dihwai tse bileng dipontshong tsena di sebaka ka lekala la temo le diehang ho fana ka dipeo le manyolo nakong ya temo, mme ha se di hlahisitse ha hona mmaraka ha thepa ya tsona e beng e senyehe ho tlaleha Majara Mosheshe. O mametse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo Thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Afrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka mosom e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Mookamedi wa sehlopha sa Sotho Kids se ntseng sepepe sa bosetjhaba ba Lesotho dinaheng tsa Europe ka Borwa o re le hoja mmuso o ntse o ba lahlile kgerehlo o bile o ntse o eso re letho ho fihlela jwale Basotho ba boithatelo bo botle ba phelang dinaheng tseo ba ntse ba ba lahlella naepene e itseng, hape ba ntse ba sebetsa hantle haholo ka ha ba ntse ba bitswa ke dinaha tse fapakaneng tsa tikoloho eo. Makgabese a tlana o re sehlopha sa habo se bile France ka makgetlo a mabedi, Turkey, Spain, Switzerland le Grand Canary Island moo ba ntseng ba thabisa matshwele ka metjeko ya Sesotho ho tlaleha diteboho Hlakane. Moahi wa Matsieng Mahlenyeng Maseru o seboko ka lekgotla la morena wa Mauteng a Sana le mo lefisang dikgomo tseo batshwari ba tsona ba di kgapotseng ho tse ding naheng ka le reng di ne di le boelleng empa o se jwalo ka la pele la beke ena. Monghadi Makwanyane Kori o re badisana ba hae ba mo bolelletse hore banna bao ba lekgotla ba ile ba qoholla tsa hae ka hara tse ding mme ha se a ilo di lata o se a bolellwa hore di tshwerwe a di lefelle e leng seo a reng a keke a se etsa mme le sepolesa se itse a ilo di lefella. Morena Sana ha o re o ntse a emetse Monghadi Kori hore a itlalehe ba ilo buisana ka ditaba tsena ka ha yena a fumane tlaleho ya hore di tshwerwe le boelleng ho tlaleha Serametau. O se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Afrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 le ha se le wa khela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona.
Tshebediso e mpe ya mabone a maputswa dikoloing tsa diofisiri tsohle tsa mmuso ntle le tsa motlotlehile tonakgolo ke tlolo ya molao. Matona koloing tsa ona ho ya ka molao a lokela ho sebedisa difolakga tsa naha, ho rialo letona la mesebetsi ya setjhaba le dipalangwang Matjato Moteane. Monghadi Moteane lebitsong la letona la Matjhabeng o ne a araba potso ya moetelli wa ma-national le Matshisetsa Mofamobeng moo a neng a batla tlhakisetso ka parlamenteng hore na mabone a boletsweng molaong o re a sebediswe ke bomang ha o bonahala a sebediswa le ke ba senang tokelo. Ho tlaleha morao hlalele hlephe Moetelli wa bohanyetsi parlamenteng ya Lesotho Monghadi Mathibedi Mokgothu o re setshwantsho sa molao wa beili se ntseng se kgobotlwa ke lekgotla la setjhaba se bokowa hobane ha se a kenyelletsa dikgakanyo tsa ditjhelete tsa ho tsamaisa molao oo. Hape ha se totobatse lethathamo la ditlolo tsa molao tseo ho sebetsanang le tsona. Ditaba tsena di hlahelletse tulong ya Labobedi la beke ena moo motsamaisi wa dipuisano ka moo Tlohang Sekgamane a ileng a kopa Mokgothu ho kgutlela morao ho ya hlahloba ntlha ya hae ya tsamaiso. Sekgamane o bile a kwalla ditho ho lahla malepe ka sona ka sepheo sa hore tse karatang ho se hlomathisa di etse jwalo, mme ho tla utlwahala hore na se tla kgutlela ka lekgotleng la setjhaba neng. Ho tlaleha Diteboho Hlakane. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba ma-Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonetemana ya bohlano. Momamedi, ditaba di fella mona e le ho di phethela ke ho balla bohashana ba tsona. Baoki ba Lesotho ba sita ho sebetsa dinaheng tse ding ka lebaka la ho se fihlele dipehelo tsa mokgatlo wa lefatshe wa bophelo. Tjhelete e lokelang ho lefa Basotho ba sebeditseng dikgakeletsing menkgwaneng C05 Leribe e faretse lekgotleng la mongodi wa setereke sa Leribe. Lerato Nkgetse o kgitlile le Jone Mpotjwa lefetswaneng ka dinnete. Memento Homo Sic Transit Gloria Mundi Exaltate Deo ho fihlela nako e tlang haebe e tshweu kgotso. Mamirihle ke le bobano bana ha kwela ditaba ha le mona ba se ba fitise ditaba le bona ke ona taba ke tlameha e fitisa mona hle ka pelenyana na taba ya tsibiso ke tlo e fitisa mona ngwana masopa a itukise le wena. Ofisi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho LHDA e tsebisa setjhaba se angweng ke morero se lokelang ho amohela matshidiso a kotudiso ya selemo sena sa 2025 a dijothollo hore matsatsi a tla ajwa tikolong ya Katse ka Labohlano la 15 Phato le Moqebelo wa 16 Phato ka le ka Sontang sa la 17 Phato sona se monsena ka Labohlano la 17
e mehlano Phato selemong sena matshidiso a tla jwa metseng e latelang Makgwabeng Mensele Ramokwatsi ke Keinene ka Pekanana Khunong Matoshela Rapoia le Rampai ka Moqebelo wa 16 Phato matshidiso a tla jwa metseng e latelang Suwane Tshepo Pai le Spinare ha ka Sontaha sa 17 matshidiso a tla ajwa metseng e latelang Theko Seshote Kanono Mapeleng Makopela Nkokana Khohlontsho Segola Swai Peresi Noko Rasibate Khwanyane Laka Tshehla ditokomane tsa boitsebiso tse molaong tse ofisi ya morero e tla di ananela nakong ya kabo ya matshidiso ke tse latelang bukana ya ho eta ile passport le ha e felletswe ke nako lengolo la ho qoba makoloi le hlahang dinaheng tsohle tsa tikoloho ya Afrika e borwa SADC driver's license le ha e felletswe ke nako tokomane ya boitsebiso ya Lesotho National ID card le ha e felletswe ke nako tsebiso e etswa ke ofisi ya morero wa metsi a dihlaba ba eso se ke fitisitse taba ena mme lona le tlabesentse le wetsa le ke re fitisetse ke lokela hore ke fitise fela re se tswela pele ngwana masopa ha re tswela pele ke le jobana metso mehlano la metso pele re fitla o reng ya le shome pele re fitla o reng ya le shome le ha iso re tlameha hore re hatele pele jwale ha nako e se le tjena re tlameha ho hatela pele re shebe ntlatsi re tlameha ho kena ho tsona ha ngwana masopa a ntse a itukisa ka nqa ena a ntse a itukisa ka nqa ena ngwana masopa sebata wa ngutlo ke utlwa hantle no nyametse ka jalo lwe ditaba tsa re kopana ho tsona mogana senaha mogana wa sanaha mogana sanaha ke sebata a eme mo marang a leng hantle ka masoba go buisana le yena maputso mang na ke mogana mang wa maputso mogana sanaha wa maputso na yo maputso mo mogana wa maputso mogana motalei mogana motalei matata mogana sanaha ke wa ka mane ka mauteng ha sanaha jwale ka mona re tla ka ha morena motalei mathata jwale a re ye ntate o kene fatshe re nke molli a o be jwalo ntlha ya ngwana ba e ke ena e reng setjhaba sa maputswe ha motlalehi a le ribe se tshwentswe ke komiti ya babulli motseng o e nkang ditlodi tsa molao moreneng ka sepheo sa ho ya dikgalema mme se re e di gagata hampempe ka nokeng ya mokare ho se eng se bone hore ya gagathwang a ka nna timela re tlo bisana le molli eo mo Afrika ena le mabitso a hae empa jona re ke be ga o fa ona moremong wa tshireletseho ya hae ba haeso tlo ntumelle moremong wa tshireletso ya hae re tlebe jwalo re betse go tlile ba eso se bona mabaka phofudi hore le mo safetyeng ho la thwe re lime ka melora ya ba marena ona le maka banyolo taba se kopara tsela ka mo Africa Radio Television ditaba tsa pele re ya mane na re gotlile ka o fela tse a re tswala go nna ditaba tse ka mo Africa Radio Television ka mase bona bopusetso sociale ba bang ke se ke sa ba bone tjena ba bang ba ile kae phamisa mmatso ke le bona re le ntse le fela le teng sentle mohale le na rata ga ba mo fela le nna ke teng ka mo Africa Radio Television ba ntse a shebeletse sentle mohale le re go tlwe ngwana masopha na o tlile le molli ka ngena ngwana masopha modimo a sa na lora fela seba jwale ntate a ko moleke ntate molli eno re na le mabitso a ya re sa hlokeng ha ka ba a tsejwa ka tsela efe kapa efeng se ka etsa jwalo ngwana monna
ska etsa jwalo a ska ba etsa jwalo a re etsa batho ba babe ska ba etsa jwalo go hang ha ke batla ka ba ile ka eno taba impe be fela ona mpha a gohle se ka nna e nngwe jwale a sitwa re utlwa e se re fela re bisana le taba mona e be na kwa tla mai bua o ka ba kela mathata a boima haholo o tla ba kela taba tse boima re ketella jwale se bile re tswa tsoko tlase mona motho a ntse a bua taba tsena mona a sa di etsa tsa rona mona ha se tsa rona ke tsa motho a itseng wa e bona empa ya ona ba jwalo belo se ka re batho ya boimong bo o le sona taba eno batho ba fitla ba fana ditaba mona ba re teng e ga batla mo go batla le mona be jwale ba se ba etsa kinya ya rona mo a sa rona taba tse ha se tsa rona taba tse se ke tsa fetwa kinya ya rona ke isa pushuri a re ke motata se batla re batla ditaba le nna ke tshwere gore ke re tlhoka ditaba tse tshaba mathibela le nna ka teng ka mane ntsa mametse o batla ditaba tsena bona masopa go se rameta o bona le batho ba tla go fa taba mona ga batla mo e bua mona ba ba tie ba ntse ba bile ba boletse hore ha re batlela ka ba ga tsebo ona nna go tla mo tswa ka pone ngwana masopa a motho la ntle ke rantsa pero wa go go etsa batho o go etsa batho ba ha ro a se tsa rona taba tsena ndatetse tsena tsona a se tsa rona tse jwale ba ke rate a di etsa tsa rona jwale taba ka mo o re eno ke rata e ba jwano ke le ka etsa matintela ka ke bona rena o ka etsa la jwang e lo re mateng yena o ntsa mametse o thotse fela o rile ka mane a iska ba jwalo ba iso a iska ba jwalo ke ntse ke batla le mollikane a re utlwa taba tsena tse a di buang se jwalo tla tla more ka pele ka potla go dintshe taba tsena tsa hae o sana tla tsebo tla ikarabella gona jalo ba ne a se tsa ditaba tse ke yone tla mo go itsa wala masopa e hlentse lla e teng wena mo ntse lla e teng wena mo ke utlwa ntle gona masopa ke itse se ke entse se nna posaka ka nna ena jwale ke ipotsa rona be jwale o tla fella ka ha ile mona a se a sa arabe ha bona masopa a re utlwa na mogana ka mofumana ha o be jwalo a re utlwa na mogana ka mofumana ke tla e batla tabena ke tla ke tsote le mangata bena hantle molli hantle ke tla ke mo tsote le ya o ile ma ha eso go fitlheletse o sane jwale a tla etse o ya pele a tshika nnete ele se ka re etsa jena re tla tlamela jwale re bua gona hantle ke mamotho a ntse a re etsa je tabele le re etsa yona ya loka a ya loka wa feleng ka le ribe a re ke ntse ke mametse sebata Agnes mo golwane le ena re ke teng mabaka phafudi a re ke ntse ke le mametse ka hloko le nna mona mo ke le ngwana teng ha ela re ntse re tsomana le motho mona le re batlele ena jwala se ka etsa jwala wa tshimile melato a molato ore molato ka tlhatsi pa sa ga le fono ke e mathibela ka nne o bona jwale ba tla go jero Mr Mathibela ba o tsire ka mo na ke ma motho na ba pallang go nna jwale ma motho ngwana ba sopa mara mo ga na ba le ha o le ka mahanga e hlile ha o fumane batho ba mmaputswe hamma data yo to ba maputswe era da so ta ba batho ba maputswe na di matha ikuning ha ya pele ke ya ka mane ka matsi re ke na ka matsi se batla ke fuka le ri a le fuka le tsama ke tla mo le ka na ka ha o be jwa
moahi wa Matsieng Mahlonyeng Masiru o seboko ka lekgotla la morena wa Mauteng Hasanaha le mo lefisang dikgomo tseo batshwari ba tsona ba di kgwaphotseng ba di kgaphotseng ho tse ding naheng ka le reng di ne di le boeleng empa ho se jwalo ka la pele la beke ena. Re tla ke re utlwe taba tsena bonang ebe molli ha di beha o di beha ka tsela ya mofuta ofeng. Ngwana Masopa o tla re jotsa ngwana Masopa ke ba ke na le o swena le ntate Rukuri ke rapela ka mo ra wa mena le Rukuri na ne o la tsetseta ya ntate ma kwanyang ku na Rukuri ke go ba ka go di temona di taranta di go mo tsa ga di ne di na le nna ke na mo di tsana ja lo sa ke ni di kgomo tsa go ne di na le wena ya ntate jwale ha re utlwa ntate o no a lo seditse go kae ke ne ja lo seditse se ba ke sa Mahlonyeng mo teng Thabeng Mahlonyeng Thabeng ya ntate ena ke mo ya a ntse ja lo tse go mo tsa ka mo o fitlhile banna ba ba ne di mo ba di ka ba mpotana di go mo tsa di a lo ke manga ke ni ya ba di khanina kana yo lo we tang go di sama ya ba ga le ba ka te ka mo na o tsa o bo tsa ka te ka mo ya ba ja ga go mo tsa ka wa tsa ba khetha go yo ba di rata ba khan ba ke din go mo tsa khanna ba sama ba sia tse kae ba din go mo tsa ba sile tse kae ba sile tse sa ba sia tse hlano yanda ke batla o tswela pele jwale wa etsala jwale bana jera ile batho ba pala ka ile batho ba na le bothata ba sogo ile go etsala jwale ba khanile di komiti ha ba khana di komiti la ke bona o taba ena ke taba ja ke khana di komiti ka ke yo ya ai ba mo ke ba tla go ke sa le komiti ba ka magao ke ha ke sala mo go di ku ja go yo kopa morena wa Mauteng le go kena go ba ntse ba ikeli go mo wa tsile ba tsile ba ba ikhatela go mo ka mona ya di le mo ha bo ba ntse ba ikeli go mo ka se ka go mo tswa ya khadile go mo ka ba hai ha di tsitsa hai mo ha twa ku tsa di ba ya ha o ne am polela morena o utlwile phutala tsong ntse ke sala mogolo go mo tsara di teng ke kwaletse go mo ka mathela go morena go a lo utlwa go morena ba ke sa go mo kgetho wa pusa di ba morena a fitang ka o tsa ditaba tse wa ne ke patsa ditaba tse ga bo ntshana wa na go e se le bosiu ga ke sa tsaya kwana e se le kana bona lo ran go mo tsaya ba bosiu ke tla puela o se no se di sile ka ya mo a je fitla mo di male bonta di ba de di ne ke sa ba se le mo nyala jo ngwa le se ja mo se ba ke ona itse fela le na ha ku tsowe ile la ha u dilo go mo tsara di mo lo ran go mo tsara di ba a je fitla mo di utsi tsona bonta ti e ka ba mo ga na ke mang ha le le ti nka twa tsela ya nga wa mo no la ga ma ga na ga o pela ha ga di ya ba ja ya bona pa ke bonta ti empa jwale o baneng ha o no botsa empa mo bane o ile wa kopana le morena hantle la dumelana go tlatla ka se se hlama mo ga ene ke kopane le na go a ka ya mfisa aba ke ba di taba tsa ga ke bontsha wa e di komite na ke tsa ga ke la se di komite tsa ga se hafui ha ele maoba aba ba bolela go ke le mo komite di se ya a go mo di sa ga ai wa ne mo ai so go pumise mo ke ne ja lo ke le di so ga se o ka o se
ba go mo ditsego ha mang ga mo na ya tsawa ma tsini na yo se mo ka sa mo go mo lo ka mo tsa se ba nga sa ba mo fu go ka e mo ga go mo tsawa le mo go ga ta go mo ta ga ta mo ya se ni go di swa na o sa ntsang go di swa di ba fu di go mo go tsawa ya ba ga ba mo di ke no bona ba sa ga ta ga o ke le ka se ka fi ja o le tla ni go mo se ha bui ha ya wa ni ne go ba ga ji ra ti ja ta go lo he ke bo le hai ya ba mo ni ka ha ona mo sam pa ti ji ha ja ba lo go le ha ba u ke na bu bua jwa ya ja wa na le bona ka go ja go mo na wa ka ti ka fa mo na wa ka ti ja wa jo ti ma ni mo ha magana wa teng ha o mo tsibi mo pofolo sa di bona teng enda ke ga ke mo tse onjati morena wa ka o founela morena ya ba morena o tlhalosa gore o bona mona a e somasonyeng o na le lefu ka ba ntse ba lokisa ditaba tsa mofu ya tla bolokwa ka motebela jwale a mo botsa gona jwale o phetse jwang gobane monga dikgomo keng ke tata ke fisa ke kapo ke tla kgutlela go wena o ntile nakonyana morena a fitlhela a kgutlela go yena gae e a se ke tlhalositse mogela go dikgomo tsa ka di goletse sekete maobane ka mo go bolelwang ka teng jwale ga ya ba dikgomo tsa ka ditla go bala mono gape ka nnete ke tla kopa ke fetisetse sefoneseng e le go dikgomo tseo tsaka di lokollwe morena o kgutletse wena gae wa ya ba o bolela gore ka nnete o phathanong tsa le morago ya ba gona le monga dikgomo a etse jwang goba dikgomo tse dintsi tse di le ka fakeng gana jwale tse dintsi tse di le maya gago tse sa le di tswalelwa maobane o sa bile a ntse a lla gore ampa a ise seponeseng a ese se lengwe le yang seponeseng a le go ipota ditaba tsena tsa gae teng ga e le mola o sa fumaneng ya ba gore mo etsetse lengwalo a e seponeseng ntho ena e tletse wa o fumana thagollo ntho ena go morena e sa le re qabana le wena ka batho bana ba ntseng ba kganna dikgomo ba titsa ba re kgetsa ba re dikgomo di tswa maboeleng jwale monga dikgomo ena re dikgomo tsa e di ne di na le ena di ne di se moo o ise seponeseng ba tseba gore ba kopane le bakganni ba dikgomo tseno taba ena bona e tletse ba o tsaga morena o fetsa nketsa lengolo dile seponeseng ka fika ka thekela seponesa ditaba tsena tsaga ya ba seponesa se bontsha gore ga se a mo le lengolo leo nna ke tsamaye ke ye kgotsa dikgomo ya ba di sekete ke di lefelela ga ke keta go di lefelela ke tsamaye ke lo kotsa ke tseke tšheleteo yang go sa kgathaletse na ne di le masonyeng kapo di ne di le maukeng ke seponesa sa o kae ke tla bontsha mabaka wa ka go ke seponesa sa o kae ke seponesa sa Morena how man ba ke a bontsha ga e bonta dikgomo ha di tshwerwe ke a utlwisisa ke a tseba ke ntho e tsalang motho a sa kgotsofale wa lefelle dikgomo a lokolle dikgomo ke le ka morao mono yo sa tsalanyewe le bua ntho ke e tsebang empa jwale ena ke a motlhola ke motho a tsebang ka bophusi ke la ka phuta ya ka ba komiting ya ntlafatso ke le modi ya silo ya yona ke ntse ke disitse makgulo jwale dikgomo tsena na wa utlwa gona dikgomo ga o fitlha go kgetha dikgomo tseo di ratang o inkela tsona o sia tse dingwe mo o ntsha dikgomo tse dingwe o monga tsona o di fitlha tse dingwe na wa utlwa go se le gapo e se bophuthi
mona dikgomo tsa ka di hapu ba ga le ha o le jwa o ke tao tsela ntho tseo ka o fela ke empa le bona e tsele go tsodiwa go kobana ka mo go leng ka teng e ja ba nkhala matso ke ba ka go ka boela go morena wa ka go tseo ga letsatsi lona le morena wa a punyela morena wa montsi a motho eo wa ka ke wa tsa a ba etsa lengolo le ke anka lona moo morena ga setele o tsisinya ka se ka wa setela mo morugo mo dilong ngwana teng wala dia ditaba tseo di tlalosang gore o di fumane maoba ke fumane morena ka feta ka mo tshepela ditaba tsae ya ba ga o re tsamaye re sakeng re ile le ene ha re le tseleng o bone tsoga ba neneng tseno a se ntho e ka ba enya ya fela bona jwale ga e pele ka mabaka ga o na moedi moo ke re jwale ga o na moedi o bolelang gobane letona la puso ya dibana e le mme pontsho ka te santsane le letona pula ba wa nyuwa kwa maseri ga ba tla sewa moedi botjha ka taba batho ba mo timba ntse ba tshwara diphoofolo tsa bona di tshwarwa mabueleng a matonyeng ebeneng ba kgana diphoofolo tsa matonyeng ba di isa mauteng ketelong go gakgatse batho moo bao ke neng ke le teng ha morena a setse taba eo morao ke tsamaile morena diphoofolo tsa ka di tla tshwarwa ka seremotsetseng mo jang wa gagatswa motho mo jang wa go fatisong ke ka go mo go tlotla go sewa moedi botjha ka taba ya dipuo tsa molao ke batho ba go ba neng ba di etsa jwale ga o ke ba fela ke a go bolela ga ke mahala ntho ga e yo ntho ga re ditloela goba nna ke na le tokomane ga eba wena ga o na tokomane e ka ya go bontshang gona moedi wa mathonyeng le mauteng o a bolelane jwang re thusile sekeng ga e fitlhaga ke tolo ke ditaba tsaka ke mo bontate ba bangata moena ba bangata satsile o mong wena nna ke mongwe ka nna ka phetla ditaba tsaka gona go etsagetseng go batho ba no go fitlhela bang ka dikgomo tsaka ba ja nna ba phetha mantsano ga ba neneng ke letse ga ke na go letsa ga ba lega ke monka nna ke letse ke tsamaye ke lokotsa ena taba le bona jwang le ditsa jwang ena dikgomo tse di tlang di kgaetswa motho a di kgaetswa dikgomo tsa di batlang a di nka di ditsa mo bona nna dikgomo tsena tsa ka di jwang ke tsala tse sa di kwala ke sa tsa boka dikgomo tse sa di tlang metsi di ne ka gale sa ba ra se tala ya ba bua o se go di le fel empa jalo motho ke tsa bokae ka nnete ga tsa ba ka ile hanga ba ka e fitlhella ona bokae wa ka ne ga ganana le yo ke re jwale mona e la ele mpakela nyona le a bona pomela ka ena pomela ke ne se ka tšhelete nga ya tshwara kgweding ya yona kgethollo na le jwale ha e le mo dila pile ka mokgwa o mme a ka ya ka tlhano ke bothata mo ke mang ya tlang ka boikarabelo ka kgomo ya ka se gapueng mola tse sa pagwang ga re tlotseng taba go le re dikgomo tsa ka ditshweo nna go ya ka nna tsele o sebeditseng ka ena ka mo tsebang ka mo ke tsebang ya dikgomo di tshwarwa jwang ga gona ntho e jwang dikgomo tsa ka di hapung di ka be di le mona ka go fela ga e baneng o mo fumantsha dikgomo tsa ka ga di a ga e ba dikgomo tsa ka ditshweo ba rena ke tlile le mang ya ka lopaka mono gore dikgomo tsa ka ditshweo mono morena ena ga batho ba ga e ba babedi ba neng ba tshwara dikgomo jwale nna ke tlile ke le moo ka gae batho ba teng ba boneng ke rometse mona ke sa tsebo gore re tsaya mane mo mpimo ko o sipa mo dikgomo tsa ka ditshwego ngwana di gannyo ngwana teng di gapuyo ngwana teng mme ga ke ne ke ya mane ga ne ke sa bositse mane ga ke ne ke ya mono ne nka le morena wa ka o teng ka bona le moemedi wa gae
jwale ke lo supa mo dikgomo tsa ka di kgamileng teng batho ba hao ba tseba ho supa ona dikgomo bona ba di hatile kae jwale ho tseba ho saka hore na ila ha o tsa kganna tsena tse ding di kgethe ka hara tse ding ena tsona na jwale ne di sielwang ha eba ke le boella le teng le jwale ba ila ba re kha ngene ke ba etsa ntata ka ba di tsamaya ba di tsa sepoleseng ba tla di tsa sepoleseng ha moko diphoofolo tsa ka ha ke a di utswa ha ke na seletswalo la gona di tla kae kapo kae empa di dumela go le sepoleseng di tla be di bolokehile di a gola betere go fapana le mona mo lona le dibeile ngwana teng thagollo kefe ba ga gona ntho o ka wa e bona o teng fela thagollo o go fela o letse ga o sa lefe fela o ntse o letsetsa moaforika mona go utlwile ka wena o ntse o letsetsa mona o ntse o letsetsa moaforika mona o go utlwitse dikgomo jwale ga gona ntse o ka ba e bona o tsamaya o ye moaforika eno ga o eno o tlo bonela o tla go thusa ka le ga o ka ya seponeseng ke se sa o thusa se tla o betsa o molao ko go o letse wena o tsamaya o le dikele ya ka jalo o ntse o tla ka sebopeo seo ya ba ke a kgwitla ke lwela go mogela wa ke a mo betsa gore a e ka nnete o nkgotse jwale o ka nthusa ka dinomoro tsa gago le tsa hae jwale ke letsetse phuthalatšong di setise phuthalatšong kampong ke letse gana jwale ke o buele ba phuthalatšo le buele le kunuting e le ditaba di ka tsa moeng wena morena wa ka le morena wa Mauteng e be le go phuthalatšo e buile le lona ba re kha ga ba re kea ke ja bua phuthalatšong a ke ja fana ka dinomoro tsa gae ke ka goano ya ka eo le bo mme tsietsi yaka e ne le tsietsi ya go fela dikgomo tseo tsa ka di lokollwe ga e ba na le kgang ba lokollehe ba mphe madiso a batho bao ba kganneng diphoofolo tsa ka ba di hatileng ke lo ba qosa ga ke na le samane ke tla disere samane ke bontshe morena wa Mauteng a bona letsatsi ya nyewe le tla baneng jwale re dumellane he gore ke itshaele gore nyewe ena ga e nkgotse ke tlatla ke lefa ditaba tse e leng gore ka go fela ga ona ditaba tse a moileng empa jole ga ke tlhe tabeng jole ke utlwa gorena qetellong ya letsatsi o bone ka o tla tloela diphoofolo tse o fitlheletseneng mo jalo ka o tsho go e nngwe ebile e emere ka nnete ntate diphoofolo tseno tsa ka ke ne ke ikopela thuso ya go fela na molao o teng na go tweng o batla beletsibong ba mameding ne ke batla boeletsi ba mameding fela ga ke re taba kena ga ko go hopotse hana ha sanaha Mauteng ha sanaha le mahlwenyeng le ntse le na le taba ya gale ya o tseka medi ntse re na le taba eno ke selemo se seng ka selemo a ke tsebe na go etsala ga kae go batho ba nna fela morena wa sehlooho ke sa le ikarabella go morena wa sehlooho Matsing a kere ka ikarabella go morena wa sehlooho wa Matsing nna taba e ke ye ofising ya hae mohlomong ga kena dipakeng le e le marena ka tlase o yena moo ka nnete ke dumela gore taba eo ila ya go yena ke gopola ga ila ba a romella morena le dingwana Makwata le ditho tsa tshireletso di le teng mono go entswe thuso ya batho ba mahloneng le ba Mauteng ditho tsa tshireletso le morena eo wa Matsing a neng a romeletswe ke morena Seiso ba ile ba sheba ba ga ke le ke bontshe moedi ona ba fumantshara go ditho tse dingwe tsa hae moo di ntile dipampiri tseno tsa moedi tsa fana ka tsona gona moedi ka majwang
ba ba supisa ha o tshimela eo ho bua ka tshimela ba bontshitse go tloa moedi le dilomo di talang teng go bona thaba ene ya go lelana jwa dintho tseno ka go fela dintho tse ntseng tse phupueng gore batho ba maupeng ba ke ba ithute ga re sa utlwisise go disa le bona ba disekwana le ka gona re sebedisa diphoso tsa phodiso jwale ntse re ga e ka ba thabisa batho ba maupeng e sa le tlodisa batho ba nkgotso go fitlhela tsatile ke ka gona reng ga ka ba iphumana fela gore mong fela e ba tla ikgatela dikgomo tseng tsa gago ga ba fitlha mang e beneng ba bona ba di shire kae kae ba tlisitse sebakeng se di leng go sona di setse bothata bo re bo sereng bono e file kgotso ga eyo ka baka la batho bano ba maupeng ka lebaka la fela la le saba fela la go llela go isetsa masonyeng jale gore ditse ntlafatso se ka re tse di tsa ntlafatso ya rona le na le naga mo le buisang teng mo le fueng teng go ga baneneng di ikarabelele teng gobaneng a le tseka dintlafatso tsa masonyeng ga o se ka etsang jalo jwale kgotso ga eyo ke ntse nako ena ka go fela ba diele batho ga pelo di botlhoko go tseka fela go ba busetsa ka gage mo naga ya masonyeng e file re na le bothata gobane o tile ke sute gore na le bothata yona thaba eno selemong se fetileng ga re a e alongotsa e tšhile thaba eno mme o tšha wena o sa tsebe na thaba e keswa keng mosalanyana wa yona le ga o ne o sena mo ka gayang fela re janna ka belaela re le batho gobane ga re ka ra tshwara diphoofolo tseno tsa mono fela ke nakong e leng go ga re tshwere diphoofolo tseno tsa mono re tlo patala ka gore re tla tima mollo re tlo lefa ka gore re tla tima mollo nka sentshwarela ke yona ntho ya selemo le selemo e le e phelang eo ke ntho e re e phelang eno ya gana jwale teng hula gwa tšhatlhaba gwa tšheswa thota jwale e se tšheswa ge shebile le motseana yao ya teng ntse sofeleng tse teta ka matsing ka mono ga e lewe ga e tsebe ja re tsebe na bothata ke ofeng o re morena wa sebaka le morena wa sehlooho ba tseba ditaba tsena ba tseba ditaba tsena ka mapolesa a mofoka le a morija ba tseba taba tsena a ke tsebe a mofoka a morija ona a tseba ditaba tsena a morija iya ntate mo re ponesang teng ntate iya ntate jwale e tsile ka nnete ka fela ke diphoofolo tseno tsa go tse di ona moo ntate go sa le tlabe letsatsi la bone jwale di le skate diphoofolo tsa gago go sa le ditale di le letsatsi la bone empa ka manyelakwa e nye ke senang bonnete ka ona ke se ke fumane ka manyelakwa e nga gore ka nna ba di sie seponeseng a mofoko goba ke bontshitse gore dikgomo tsena tsa ka di bothata bo tsa saka dikgomo tsa tsaka di gatetse go tla bolawa go tlakile di gatetse jale ko ba ditaba tse telele kgomo tsena di na le monga tsona ntate jale gore bothata bo tsa sa kgomong ena jale ga ke tselela morena ga o ikenya nthong ena ga re ne re lekana gore se keletsane le batho bana ba nkileng dikgomo tsena ka molao goba ntile ba kentseng e ka thoko molao wena no sa tshogo motlhomo ba ka nna ba o tswela matla o no ile o le mong ntate ke ne se ke ka nnete ke dikgomo tsa ka tseno ka nnete dikgomo tseno a ke a bitswa ga bokgomo o gole kgomo e sebetsa ka thata ntate a kore o no ja ka tsebe ke re batle morena sa naga ntate ngwana masopa ga kwalle ka bo mogala wa ka ke re tle ka mogala ka a nkinda a go batlele morena sa naga ke shebile mamedi e mong ka o maafrika ka mona makatlao mafikeng o re ele ntate e hlile dikgomo tseno tsa hae di hapue ka nnete jwale di tla bolawa ke tlala mathibela ena o bua ntho e le nngwe o re dikgomo di gapholwa jwang di gapholwa jwang o re phosong haholo le tobong goba ha ebe ba di ne di le phoso di ka be di le mono ka ofela hono ke go mema diqabang le dintwa
ke setšhaba Mathibela Taung man o Taung man taba tsena tsa matobo ba eso ha ke tsebe bona batho ba ba utlwisa le batho ba ile netsa qala tshela maka o teng ka mane ho a ishwa batho ga lwana ya ba ntho tse bima haholo ya qeteletse jole se bile e hlaisitse dipopeo tse ding tse ngata haholo ga ka di hopola tse ding ka neteng ha ka hetla morao haholo empa ka go se hopole tsena ka pa o se tlodi ka tsona e bile o bana go hopola ka nna ka tshwana re thebola di khotsa maqeba anang a se a fodile empa ke re tabela batho bana ba sana ha e be ke utlwa metsi taba hantle ntate o sa bile a tshware go so ile bana batho ba o tlwang go so ile bana batho ba shwang re ba shebile wala masopa sebata jela mogala ke le o na le morena sana ga wa moena nda de ja le boa ke nna mogala sana wa mauteng ga sana yanda morena a go futise tabene re katang ho itlwa ho ntate Kori mona ntate Kori o re diphomo tsa hae di gaphotswe ka hara tse ding mme di sekete lapeng kapa se sekete moreneng kapa re go tleng la hao a go re fena o utlwile e ka ditaba tse di fihlile jwang wena o la tseba jwang ka taba tse ya le bondate ke fumane taba ena gore bona le dikgomo tse tshediteng ka sekete ka moo ke tsa masweleng ya ba ja botsa ona di tswa kae ba ga re di tshwere sebakeng se di tswang hannang kgase ha re sheba ka nna ba ke kgauya ja re go madi ba ya ke di sia mo thobela mo empa ha ntse re mabetse taba eno ke a go bua molaetsa o se dilo o tsho mo ga tsona ka gore o sa ile mo Afrika ka o tla re gore ke go metsa dinyameng ya ba na go budi nyameng jwang go tu na ntsa na le tsona ile o bone batho ba di kganile o tile ga ba setse morago ga lebella gore ya o tla ba teng ha ndo di bile go tla ba teng o tu ja tla fika ya ke ba nna ba go tla mono a di tla tla le gore wa tla go mo tsae ba mo sa di se ka gonda di go mo go tshwe ke tswa ba go ile ata ra go mo ta mai ha ona le bothata o ha di nda di ra ka ntsa bua ya le o ha no patala di foma a ke ke ga patala o ha a ke ja di lefel ya ga ke ja di lefel la o ha go mo ka ngwana le ke na o ile fela ba kae go mo ka ngwana le ke na o ile fela ba kae go bo ka bo e di le mela na ba feta ke mo tshari ya le bua o tsaba a ntse ona pa a ga mo tsa ka o tsa di ke na a patala maswini ya e ga ya ke se di feta nai na ana le bothata mo tsa fela ke mona mo go na le maswini le mauti ke yana mo tshari ya ka pele a tshwara le go mo se le mantsi ke magala ha ana o patala na ba ri fela go mo le mo ye le fisu kae nna ka patala ga di tu wa ga di da go fela ke ya patala la ga ke ba le fela go mo pi a dia tshwara mauti tso ma sori se ba ga zene nda le so ke ya manka ke mauti mo le ba tsa bua ne na o sana batho ba buisa ne mo go ha ke ena wa pele a kala mo tsi di ntse na nda e bua ga le no lo antsa na o etsa ha e sa re yo ntse ne ntate ka tera mana te ana le maswini ke ana kala batho ba mauteng ana jwa ditse ha se nne taba gore a re o ile nna wa tšha le mo seftileng thaba e tšhile le thota ile a tšha e tšhetswa ke batho ba mauteng o la tsala dintho tsene ka ofela ntate e hlile di etsahetse o la tšhatute a ntse a le tena bona ka ofela o teng ka ga bana ba nang ke tsere tsela e le ntate ka bona ka tabeng ke a tšhetswa fela o sa tsebe na o tšhisiwe mang taba e la tšha ka ofela ka makete ka ofela ditaba tsene ntate sa le ke emisa nna ke tsene mona bokeneng ke na le kgoditse 80 ana jwale ga ka sa kgathatsana le batho ba maswenya re bopile kgotso re sebetsa mmogo ke yena seseo sana kena ka dikgomo tsena tse tshwereng e beno o ana o di patalela fela a itsamaya le betaba di fedile ntate ke re o hana o di lefella fela ke re na kore ka mo re sebetsang ka teng kgomo e lengwe e lefelelwa bokae ka nepo kgomo e lengwe e 500 bokae 500 alo jama sa wa go re ke le tšhelete go yana go wa se dikinta ha so la dikinta ha ona mo wa se dikinta ha ona le mare tšhelete le ya ka penya ya ro fela ke ka patala fela wa etsi jwale o tlo etsala jwang mogana wa ka diphoofolo tseo tsa ha jalo ka tshware e nngwe o e netse e mere
ha e le mo tsesa ka pa chance di fela tswa mo di teng wa tsela nda di go botsa nda di di tshwa ba hantle le mona mo teng sekete di yana ya rusia hantle ka makgetho le di so mga tsona a o fitela mera tsa dile ba hana tla ga le go tla mauti a ntsa ana o lefa o fitela ga gona ka tsa mola wa gona e go tsela ga di tsela matsa ya mabedi di go na la polisi di go metse polisi di go metsa hantle le mapolisi mana a e wetsa tsa o be patala le mo na ana ke bantsa go tsena sekete fe e mola o go fitela lo go ba ke le sekete patala ga e bo berela sama o ko sa gore o bona go motsa tsho ga nte a di a se mo do di ana temmo yana nda dia patela go mo fela ona la khanga ga lwana le yena ho wa o ina ntongwe e golo wa reng ha bana ba etsa dikgathatso o teng ka ga bana ke re nda de ke mo ha mo da mo tsebe mo ke bona nda de makwanyana la bona ka o fela nda de makwanyana ka ga bana ba se ba ke ena e go bona gore bere ke ditile ka shira nda de makwanyana o bona le ai khile e de na mo faka faka di nyana ni nda de ba ga le jere la ana ba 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 se ba da o ito ka ka ta le mo se di le ba to mo ke ha ga sa lo ala ke di le to ki kala sa di na ka nta wana masopa tawari di jera ke ga di la ta da go mo so le tawa yo mo la o ke na ka ga ba na ka ga di khata re yo mo la ha o bengwa wana masopa ke tla ka ngena na ntse re tsolo lo fela nna ke tla ka nne ke tla ka mabenkeleng ke tla ka mabenkeleng ka mona a gore ke tla ka mabenkeleng ka mona ntumela ke tla ka mabenkeleng mamedi wa Africa FM o tlo banta batsena ke nne ke o botsa ke tla utlwa ka mono ka Africa Radio Television ka mohelo mmoledi a re ithata banna taba ena ithata ha re ha o le jwalong le nna ke re galo ka nqa ena Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o seke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe mmoroboyi metso ya difate le tse o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1,200 fela le tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 o kula bothata ke maga kapa sebete diphiolseng bothata ka mpele alsa manogela tse segame sa masapo seikegile mmele wa pang o hloka takatso ya dijo o na le kgatello ya maikutlo jwale bogoko ke bothata bula madiba wa mekaway ke pheko ya ikgethang ya lefula pele ha e bolate le mafu a tsieditseng gopola enowa ke bana go fitlhela go maqeng ba letetse go ha go ditsetsete di bere motšheng ha go ditsetsete di bere motšheng tautona e tsona kwena e se ilena ke mashwa ya metso e supileng a metso ka mora hora ya 10 e re ke tla ka nna ngwana masopa ke bana mahetleng a ka wa be ke rata be ntate ko nda doa buta pele re kala ka mogana sana nda ha ke re tata bengena hona re taba o ibuile mona ya ho ntate kori o a tseba hona di gomo di lefelwa bokae no a bua taba ye nngwe ya hore metse ya lona e phela ka kgoso ha se ntate kori fela yo a di bengeng
ga ba ka ba ka di khatso tsa go futona ebe o ba ka ga bona Pulwa ruta. Ngate kori. Ngadwa. Ka ba teta mo ga sana o di thula ba. Ngate di thula ka o mo ga sana ha o na le di go di tšeo di a le puso. Ka di go mo tsena ka di wela tšeo di ha so kwe mo di sana. Ya reng ke se go mo tsa gae. Ke fekile mogolo ke sere mogolo haholo ba ntse ba di thiba ke ntse ke ngwala dikgomo go petella ke be ke tloela jwale ko go fumana gore re a lemala gona batho ba bagolo bana bana ba gotla jwale le go di ngola ga re di selo gona dikgomo tsena ke tsa bomanga se re ngwala fela o fumana go ngwala fela ba ikatola ga ba fitlha mana nka ba ba ketella go theule mokhanselara wa puso ya dibaka mogana wa gago ga le tshego dikgomo tse na o ne a wa ya tsebe kapa o le go di ngola fela nakong eo ke lentse ke le mophusi ke ne ke di ngola gobaneng ba ne ba di thiba ebe o etsa ka kata o di ngola a ke teta o di ngola ke re di tsibileng o tla patalwa o tla lefellwa tseo re di tsibileng eo re sa di tsebang ba patana ba hana re tsebe na hantle go mo tse tsena tse tsena ba ikatola ba diteng ga re tla go ya ga re fetela o ye mogana sana ga oge wena ditabeng tsena tsa go tlola molao wa go disetsa mabueleng o kena ka ga bana le wena ba ka golong baneng ba etsang dikgathatso go tlola molao se sa matoo o rentabeng eo ga ke tsebela ga dikgathatso o bolela tse jwang ga ke tsene ka gara batho ba phuthang ga ga jwale tsena ke a disa fela ga ba ganna dikgomo ke a bona dikgomo di sawa ka gago go naga ke setse ke le modisang batho ba tloang gae ba sa disang ba matha ba mauteng ba lo thiba dikgomo ba di tsebisa ba ba lo tsebisa batho bang jwale ba fumane thaka tsa bona tse sa dumellaneng le bona ba di sia di a kena sekete ba thiba dikgomo di be di o kena ka gago motse ba ntse ba di thiba o bolela jwang go ba kopana le thaka tsa bona a ke jwale bao ga ba ke ba dumele ga ba di ganna ga ba di thiba bona ba di ganna ba tsamaya ka tsona di kena sekete kankane ga ke gona ba neng ba fitlha ba re tsekisa tsona fela ba di thiba ka teng jwale bana ba di tshofa bana le bona ga ba di thiba kankena ba di ganna di a tsamaya ke alo di o kena sekete taba ea gore ba kopane le thaka tsa bona jale ba gana ka dikgomo thaka tseo tsa bona o bue o tshwara taba eno ya dikgomo tseno ke a gola eno ke bontse morena a tsere le sekete gore dikgomo tsena tse thibwang go ya wa nkela batho ba na gato baneng ke tenong ba tla bolaya motho kapo go tla swa ngwana motho jale go ya wa tiisa molao dikgomo tse thibueng a di fisile mona o nke motho eno a tsamaye a setele matsele gotleng ka go thiba dikgomo ke tlolo ya molao jale ba kgatlhanong le ntho eo e ba mpeyang molato ka yona ko diraka ka bontsha morena gore a morena sebopego se batho bana ba fitlhang mona ba reka sona batho bana dikgomo tsa bona ga di fitse disego ka go fela jale ba na le bosale ba gore se segong ke batho ba ba ika ba tla ka tsona ba gapola tse dingwe ebe ga di le sello ga o fitlhiwa mona sekeng e fa karolo ya gore batho bana ke fana ka boeletsi
ha ba tle le dibukana tsa bona molao ona wa bona wa bona ko tseba ka bona ha ba le ba tshwere diphoofolo mona ha ke tsaya le morena mono ha lo go tsaya diphoofolo wa neng di tshwere ba ile ba ha ba lo go le diphoofolo monga diphoofolo ha tle di bukana batho ba khutsa ba ne ba di diphoofolo tsa bona ne di tshwere ke mo ile a ketello ke mo ile wa khakhatswa ntate mo wa tu ikekeleditse lenane la diphoofolo tsa hae jwale ha o ka wa ha ba tseba le ga mola o le wa bona go utile wona le go manetse ya o ile ka morena ha ba tle di bukana o go tseba go saka hore sena se le go ba ba nehela mo tšhelete hore le fela go mo tekana o mo fa tšhelete ile o bonyeditse sane tse dingwe patile tse dingwe jwale njena ya pitla ya faola bolotsana bola ba go fumana go jwale dikgomo ke tsena ha di hlaya jwale motho ha a hlaisa bukana a tlameha go lefella tsena ke mane mo e tlo tla e bontsha go dikgomo tsa gago di kana jwale tse kana tsona di ka di lefella wa bukana ha o sa tina ke mo le kole ja sa teng gona mo le kokola ka le ngwana teng mme ke ile go tsa gore ka monna e mong le mong ke ile se tsona di shebile ona di taba di shebile solwa o latela tsela ye go etsa banka ena diphoofolo tsa maoteng di sa ha re tshwara mo ya ka teko nda ka tsana ndade ha re ke utlwa mona magana wa di go mo tse nda teko ya reng di khapotse ka go tse di eng go tse thago se tse hlano ba phuthi ba ha ntate ba di tsere ka tsela ya mofuta o se di ne di tsile ka ga tse ngadi ke na le tobongo ya ntate ba tsela ba di mane mo ni ke reng go tuja mangkhafi di di ga te mara ba di kala ma ba tsela mara o mo tsela di na di la ke ya ga ba tsaya di shura ba ba mana di linde di kula ja ba di khanna ba di sa ski ntate go ga bi la tlhalosa go di khapotse ka ga tse dingwe o la batla ditaba tseo ka tsela mo futa o feng go netefatsa gore di thotse di fumanwe di sena modisa ba nnedi ha ke se ke sala tabana magago ba sankana bana ba ga ntate sana go sola di sa ka ntse dikgomo ka ga dikgomo tse di ba ge etsa jwang bophelong ba gone goba ga e ba ne ka tshwara dikgomo tse tsa ntate ke ka di kganile ka go fela ga e ba ne ke diketila jale ka ana ga diketila ba ga tse di dirile go fela bene ga tse di dikgomo ga ga ba le ano ba le go di kganile tse di di mana ga e ka mo emitse ha ta utlile ke da mama ga wa sa ba sa patala ba gola dikgomo di kwetetse ha o ka di taba tsa di ka mofuta e se le tsa mofuta na ho batla le bopaki ba le masako ga mabedi a sa utlwana na o le mogana le dile la nka kgatwa le batla bopaki bo tibileng hore ba phuthi ba ba fela ba bua nnete ka po ntate o re ha bui nnete se go mo tsane di gapuile le tsona sa di sanke o be e magatsana hore hai ore una di sente mona ma tu una di amore ba una di sente ba kama so yin di bukso na jana moro yare ki posa ona ba ba di sente na bana ndana le bona ka mo ba ni ko bizana ki bin din na tana kama so yin ka mo ta mona na mo yanga de dipote de le tsa mo no dipote de kama uti ho no bara na wana di asa so ko me da ha ko mana di di yana ba ne mana ba jira mo ja ba ba ni khani kadi se to mara wa de ga di suma ne ko yana ke de ba ri da daga sara ma ga bana ba haji ba di to daga du ko mu di suma ne ga kan da de sana ko mo di suma na man kha se ki ne jona ga di suma na mo ne di kala ne ga sa jara ti da de ro re yu ku ti se ni ne wo ge di ha ni ari ti wo ga la wa ko na de na wo di tan ti ti wa shawaka ha le ke go wa mamedi ona tabela ba intwa ba wagwa ni to fera la wona ni ana jara go gwenda dimma kwanya na ha si ga an si gwa ngire moto ma timo wa adia ata mande na se ne man diba ma so ni mo fera sa ga ti mo kana mo ti shabaka wana mazuba sala da ga di ba ni to ha pa ta ni ko mo fera a chi uwa
ha ke la ma mo fo ka o patala go ma di ke tsa ha ya ona taba e tla mo khathatsa mo ha nko mona nka morana wa o bona ka ditaba tse tante ko di ba kwa ke mo ya re di go botsa di gapotse ka ga tse ding o bona ka ba kwa ke ntaba le le go bela ka go bitsa ke sale na go jene ke re tsela na gore ma ke le masole le motho a bua ngane teng ka taba tse jere sana ne bela go bana ba tsoro go metsena tsa hae ba tla ka taba tseno ka tebana ba tshe ka fela ba ga di ma go ile ha ba mo tshe a ba e tsale ta o ba tshe wa nana ba di mo tsena go le ha ni kana ba le dinne ga ga tse ba tla fela go nta tya ka ba itse mo na patala go ma wa itse ma o ba di de ga o fela la ba mo tsena ka tsale ba la taba na o e ka ba ina ka tsa go go mo di di ya ya ma polisi ni ke ba ba ka te go mo ka ha o di le fele e a le vele go mo da di la di ma kwa le vele lu go mo se ha mo da e ra ali di beile ka ga e beile di beile ka re utlwa na ba mamedi ba re ke na ba tla re e se go ka ba mamedi ba ka ona ka sa go le lo la lona ke re se go tlo kwa bona hantle na o etsa la bua di tabeng e ya nda ya le wa nda ta ba mamela ona ba go tisa jwa re le bule bonda ya go lo bonda te o isa na le lona se bata wana ba zoba kwa le na la eno ya lona ka mo bonda te le wila ho ha o le jere wana ba zoba ka re tena go ya go dumela ga le wila ho lo bonda o je na re kwa le nga mo e ga o le jere wana ba zoba ke ba bitse ke nomoro ya 21 le 21 tshelela ba tla kena ona mono ke utlwa maikutlo bona bona ba utlwa jang di mataba tsena metsi nyene e mashome a mane o ka nwa metsi ona masopa o tla gutla ke ntse ke bona tabeng abele ha o le jolo e re nna ke ne ke nke mamerika mona e re ke tle ke tle ke utlwa rona lona le utlwa jang taba tsena motho mang ke ne ya ke le fanang ka bo elite le bopaki le nto le ba tse ba taba ena ba na le bopaki ba na le taba le kena ka ofela dumela ndade ade jwali tsuru yo kae oyena ke a utlwa ndate ntate ha le telle dikgomo tseno tsa hae la ha kutlwa ha ntsa ha bokgomo e go yena ka ha o hole ha le telle dikgomo ke a le bwantate dikgomo ntse di gapuela ka mo buang molong ka teng mona ntse ke butlwa le hantle le ha a bua gore ntate o phosa ha le telle dikgomo tseno tsa hae ya ba wa di rata ke a le bwantate mo Afrika khotso hela bana o ile mo eng ndati ubale ndate kuzo ajidika balemu fana kama bitwa feletseng ndate le bitwa ke o male ke kuzo ke le bandane kwala se le mo re ya mela go ne ke ndate la o gwa di tawadi ya ka teng aga ha o go ke hole o go go ndate boso ndate ha le jelle go go ile go a tsewa gona le skido le jelle go kae ha le jelle go go a kawale le tawadi wa da jari go wanda ke le bandate dan umwe mo Afrika Hiban mo Afrika khotso kala ntho ka jwale tla kala nyaka ka mona o mweng dumela ndati ndati ka di dinde di mane de morana sana eyena pela ka gore morana sana a itsole go mdinda motho ka go mola eyena la ke la dipotso tse le mo tsetsang tsona ha di ya gale ha ga dipotso tsa lona eyena
morena sana ha ona matla di ka ona go motsela di a wane di le sena tedi empa alla kella fela go monga tsona o khema le bashanyana ba ne ke ya ga go motsela ga mo di dira ka go mola yena ha di mmamedi taba tsa morena ke a le bontate ke a le boa nna dimolele kwa Agnes mogolwane o bua ntho go a shimona teng morena le batshwari ba diphoofolo e ka re ba iphetetsa haeba monga dikgomo o na tshwara diphoofolo matobong nako e fetileng monga dikgomo o hlakile go feta morena le o feta morena ke mmalagato mogolwane ka mona ka setleketseng hakadi o bua tabeng jwale ka mohelo moledi o re na le tlepe morena o hlakile ntate ga lefela dikgomo ke tuki pheto jwale ke batho ke mahlako ba mabedi eo ke ya utlwang o lona mehaeso mme ke go lona a ka nnete a ka re ke utlweng taba tsa lona ba jwale ya tseba a nna bona ka tsela e tshwanang jwalo ka nnete yona a nna bona ka tsela tse tshwanang ke tle ke utlwe ka mona ntho ya ka e le o ke tletse gore jwale ke fetela go wena ka moo ke itse nomoro ke 21 tshelela le 21 tharo mamedi dumela ntate ntate milwa ndate a patalla dikgomo haholo ha tseba go kgomo ditshweo kgomo a ditswa go di a patalla na kana go ngwa ona ne e ka nna banda di go di ena we a tswa tšhelete na live ke nyane ha karo ke maluti a mahlano e be go go le fella tabene go tla go tantsi batho bana ba tla bela ba gutla pepe ba ntse ba etsa se tshwanang le go baba ha ona ne kana go ngwe ka tsela yeno ka mahloko ka go fela o inane ka mahloko ka go fela ndate ke mamedi mahlako ga go fela ba re ke nnete ba a era patalla dikgomo mogala mo ga se ya go patala dikgomo le go bua ha sa go tsofala o tla tswa go itega ka ga se ya le bondate ya le bondate wa morena wa ka shabana go mamedi ke a le shume le ntse mehlano pele re fitla o renye ya le shume le motso o le mong ke tse gore ya shume le motso o le mong teng ga ba iti Mafrika gozo le sepe ndate ha patalla dikgomo o mang ya fitna ka tshane ke pelanta o hloka go etse jwalo ka mehla ba bika ha o tlonowe ibile wa kwala walo ka ha di tshotsa le go tala ntla pato o nkana le ditebo lo se ka magana e ba na go ditego be ya re fiso ke le banda ha le telle go le molao ntse ga ka le tella go ha ba bona hantle a le go tle ya le bondate ke le bondate Oye, que mamedi mon camara, mamedi dumela. ana de mo so pe do so nya le tabura mo so mo buko dai da de mo mo du wa so ko mo mo ya ba wa ya so ya ya o ko mo ma bu de ya ba wa da de ha to le ya wa dinga ja ha pa ta le mo ko ji da ga han ji ba to ji ba ga abalo ne le era dikgomo le ba ha o tse fa foranta ile na ke maluti a mahlano o ne peta be ke ma go maluti a mahlano da di na ka ne a ka lela maluti a mahlano da di ha patale dikgomo ka ne ja tsuela go jwale di ile ha ga wa ba le bua ntse re mamela taba ha ya dikgomo ha patale dikgomo ke pheto taba tsaya tshwara bogoko ba hao e mpandate le yena ka ne yona a botshwaga re ke utlwe ka mona e mongwe gape nako ntse e tsamaya mmamedi a ya manga e le nngwe e ntse e tsamaya ga ya ema nngwe e le nngwe
pedingwe a robong tharo le pedingwe tshelela nne re kutlwa ka mona mamerina ke a o fumana mamere dimela ndate ke ndate di metolo ga maboto fela bolela mabitso a feletseng ndate mo ke tsima utlwa ndate ndate ya ndate a tsena na bua mo kana o sena potso go na le potso tsa di aga mo nna ke bone ka diphetetso ntho e mo ka nnete ndate wa ka ke diphetetso go na le potso tsa di aga mo kana mo wa tsa o mo dibela gomo na hana gomo le fela go kae ha ka ba ya le wanda to wa belaela ai ka ne ti ya le ga re dira le pelaelo ke leshome le nang le motso o le mongwe a pele ga fitla gore ya leshome le motso o le mongwe ya nako ene ke mnatina ke a ke nako ane ke rata leshome le motso o le mongwe la metsotso pele ga fitla gore ya leshome le motso o le mongwe re ke nke a mong ka mona mabere dumela nadi iselo maza dilare nadi so dadele pegi sa gile ga mamela ntate ha isa mo go tswa taba tsena tsa go gome ka ditla na bua ga no tseng ona ya le che ka re te ha ke ra le tlono la utlwa empa ya hona bothata ha go tlo yo nna le ke mami Allah sebo ba wa di gore ba khalla di gome ta hai a dira re wa le mo go kona ta isa di gomo hai batho ba lo sala ka tsona tso sala tseno morao le o mamela mogala e lwa mona sana ma banga tengane ke ha ka tse di taba tsa yona ka motho morela go mo tsa motho la dia puo tsenda di re mametse mona motho la Allah go mo tsa di tsena dia puo batho ba ba hapa mo batho ba ba nga go mo tsa mona ba kgethile di go tse di ba di sile zale o na le bonga thaba ba lanta ne re mametse mona ke timo ndate ka le go re na ka tse di taba tsa ka go na ka tsene ntona ke ena re bona ga itama ya taba tsa bashanya ntate o tla dira mo wa mela ka tshetse o tla dira taba tsa itlhakile e ile a tsolo go dira malutama a mahlana ka mo tsitsa o mane o wa da go feta tso ka dilang ke di go mo teng ga ya na palanda o le mane tmo na ha ita mo go teng teng ke a le bua ntata o tšhogisitse tšena ke metsotso re mong a pele go fitlha goreng ya leshome ba bere dumela ntate na le tsoro itera ba nda bere wa di ayo tabe na go mo khaete le ke ba ra o go sa di dina ha go di wa da khaete di nkwa ka ofe ha di tsheta ba ba ele wandate ara re di ba mo ha se go ma so sa mo taba ke no ntate go go di le di mane buta ke le buile molo aka ke le buile kola mala ka nna eno ke se bo kona di futela wa bang ba le dimela go tswa mme ya ke se ke masello me masello ma dale me masello ma sello me masello mati tiene tanta que una ha di mane ke taba tsa hae e tle dia o ko ke ba ni se ke lwa ntana imba la tela molao teng ha tsamaye a lo lesela go botse ba hae e be jwadi o batla go paki ba nyewe e nngwe le e nngwe tsa mešo ke bopaki bopaki ha bo teng bo bontshang gore go motse tsa hae di ntshuye ka ga go motsa hae le ha e ba e le batho
ba hlanka go bona motho ba ba ipetela ka tsela ha ba mo a tsela ha ba ka ba mo a tsela tsela a ga ni ka sana pa ene ha a tlosa mo o tlosa mo rena o tlosa le ba ba hama ba hae ba mo ding wa morena sana wa kenella tlo mo ko ke o hula na go tsa na tshwarela go le yena yo o ba di ka bopaki bo feletse gona batho ba di go botsa ha ba di ka ga ga tse enda ke a leboa ke a leboa gona masopara ka batla o tlo atamele a ntse ke nka ba bang ka nna eng wa dikwana ditaba jwale se di dire nne ma sello wa dikwana o di beya ka tsela ya mofuta o feng ditaba tsena maesong wa dikwana o di beya jwang le ke tle ka nne o tsela jwang a ka o fela ya leng ka ela tla thoko tse marangrang a ka kapa jwale le hweletsa le bangata le lona jwale mona jwale tla ndua jwale tsa haetsa jwang khotso kana tla ndua ha le hweletsa le bangata tjena ke sa tsona jwale kae ke kae ba so patla batla o hlelle ka nna ena go tla batla o hlelle ka nna ena re tsebo fega ditaba tsa rona o jere sentse ke tlo ithusetsa ba le baeti kwano gore nya re shumele motso o le mong le ditse le bangata haholo ba iso o moeng o ndati ndate Ben ndate wala batho ba ka ba utlwa ba tswa mo kana ntho a ntsa itsa ni ke hodile ka nnete ke tswa ntse tsa mo tsa magana le bashanya ke sheba shanya ba itse di komiti ne o utlwa ka mo dine ya phela ke sheka ha o ba tseba ho bona ho etsa harammo ka ke tsa ntse ke sheba itse ke di komiti ne fela ha ba kana ba shamo ne ba tsaba ba tsana ba tsama jwale ya ba eletsa gane ba jwang bo a somela batho ba bonaga monana ga ka iketsitse ka nnete ga bana kgotsa ga ka se motho ona go botseng tsa iketsa go teng a ka se dinthong tsa bashanyana ke ba ke a tseba ke ka ba moshanyana ile ke a tseba go ntse sheba dintsi ka ha go utlwane ba itse go ntse tsa go tse tshawoteng ya bantsa ba mathata tsona mo wele ke ba gape ke khathetse mo la makauteng ta ke bua nnete ya hore ga le batho ba shifutsa na batho ba bolana mona mme ke mo madi bana ba magela a o so utlwa mo matwa a ke le a tshaba he o go tshaba le bana ba ishwa ka batla la jwang bona yena ya meeting da ke ne ile ke ntse na jwang ba tsa di phofolo ka le motho wa hona ka tsona ha ke tsa di batla di phofolo nda ke ke ne mo kana ga ka mo tsholo go mteng da ishe aga mo tso go mteng ba tsha go aga se mo nna ino go mteng na tsaya ke le bona de Ben wo mo do ya na na fa na dai man ti ya ma uko mkwa semu gana inwa umuni goko uke ishe heko ndate ishe heko asinti ka baba ya kwa matemu kati togo samu Kiele wanda ti Ben kila ti Ben ino hemma miri wa Africa FM ya bea njwalo yore rota china riari se ki tla ya ka ba iting ba ka maiso empa jwale ke tla mo re tsole ka nne